Dawn zo lo cih khawng zong kiom maw? Kamsangnu tung pana i lak hi na, tua pen health temperance cidam nading ci mai ni. Gupkhiatna ngah nang ahi lian lo hangin ah, ai mi siangthote bel tuate hi lo hi ci a en laitakte a la ci pah ni in ah. Tu ciangciang i pawlpi thukhun sungah GC in ah moonstar dawn lo ding ci pen om nai lo. Ai ken zong bel kei hong kal khat bang dawn ngei kai ve. Ka khawlna bel moonstar le bel sawt pian ta maw? Hi in ah i ngaihsut ding a bang om hiam cih leh, gentehna in ah kamsangnu in ah mi siangtho vantung gam a lut dingte i sabuai tawh sa kimu lo hi ci in ah, ci napi in ah i GC te in ah tu dong ciang sa nek lo ding bylaw thoh nai lo. Tua tak ciangin ah en zong i sansiam dingah i pumpi i cidamna dan le i upna dan tawh hih pen dena i lesson laimai 90na dan a i laksiam theih ding zong thupi sa hi. Gentehna in ah Lai Siangtho sung a pau lo hangin ah i pawlpi le i GC te in ah ong kham le ah tua bel dawn loh ding hi ci-in ah ken ngaihsun ing e. Khat, Sia Thang lo. Tua tawh kisai a kei zong pa ning in ah, a dang a te a zong pa lo bel hi sam lo maw? In a diakdiak a i church manual let kik bilbel le hang maw? I church manual sungah zat loh ding a ang gen pen coffee ci lo ai ve. Caffeine ci ai ve. Tua caffeine i cih leuleu pen bang tengah om hiam cih i ngaihsut hong kul kawikawi e. A diakdiak a tua caffeine a tam pen Moonstar cih dan tua energy dah te khempeuh ah tam, tam cipi a tam. Coffee hai khat a, coffee hai 10 sungah a om zah pen Moonstar bung khat ah om ding ai ve. Tua zah ta Moonstar tam khatna ah. Coffee hai nga sungah a om ding zah pen Coca-Cola bung khat sungah om ai ve. Tua i cianga i compare theih ding tampi tak a kisam maw? Ei pawlte i gen pen coffee dawn loh ding cih hi lo ai ve. I church manual bangte a coffee dawn ken om lo ai ve. Ahi hang caffeine a pate zang kei in hi se ai ve. Tua sungah bang hong huam hiam cih leh, Coca-Cola nam, Pepsi nam, tua khempeuh hong huam ding hi cih. Ye, lungdam ei. Naupangte zong tungtaite khat ken gen ning in ah, palian zong gen nop. Ka gen nop a tawmna hih ngeina le dante hangin ah Pasian tawh i kigamlatnate. Piancil a lian 16 a neu 1 pan 3 i sim takte Abraham in ah a zi Sarai tawh omkhawm ding kim lai Sarai in ah a nasem Hagar tawh a pasal omkhawmsak se hi ve. Ei le ei in ah piatana phisian nuam i hih manin ah Pasian tawh kigamla bek hi lo in ah a nuntakna a takhangah tu dongin ah buaina hong om to bang hang. Ama hoihsak tawh Pasian hoihsak zang lo in ah ama hoihsak a zan man uh hi tengah khatna om maw? Jacob in ah, note lakah Pasian in a sap takte gamdangah paikhia in a pu a pate kiang panah kihemkhia in ah gamdangah amah in hamsatna tuah lai-ah thungetna ah maw? Tua tengah tauna lamin ah Pasian biakna dingin ah a inn panin ah paikhia. Tua hi tak ciangah i ngeina panin ah i paikhiat kul Abraham zong a pa kiang, a pa innsung panin ah Pasian in ah na na samkhia hi. Tuate Solomon in ah namdang zi tampi tak a neih manin ah Kumpite Masa a lian 11 a neu 1 pan i et takte Pasian tawh kigamla. Minam dangte zi na neih manin ah a minam sung buaina om. Tua ahih manin ah, Israel mite lakah zong namdang zi a neite nam 12te lakah na gensuk deuhdeuh in tua teng khempeuh pen masak uh. Tuni in ah en pawl dang zi a neite a ma ding hi lo zaw in ah gennopna i khuavak pen koici bangin ah tangsak ding mate. Koici banga hih ngeina a hoih lote panin ah innkuan sung dal dinga koici le Pasian tawh kinai ding cih tua ken hong gen beh nuam ing ei. Dena dotna a kidawng kha lo khat bang a le speed wai. I tel dia sapit uai le sapit yi cih khat om maw? Lenggah zu le lenggah tui, lengtui le lenggah zu om in ah, biakinn a i zat pen lenggah tui hi in ah, a pualam a a kizuak a kileite pen lenggah zu cih khat tua i tel di hoih ka sak khat om ei. Lungdam ei. Then in Mexico, Canada, Japan, China, and finally Australia. Tuni i mission news thu ding pen Marcispan Adventist a ci thu ahi hi. Maria kum 12 a phakin Brazil ah tui kiphum hi. Khangno hamgual a phak ciangin pawlpi nusia a, kum 38 a phakin Marxism kici Karl Marx upna lamah hong khauhpai mahmah hi. Ka nuntakna buppi Khazih munah Marx upna hong kidim hi, Maria in ci hi. Adventist nu hoih khat i kepna sung panin khangkhia ahih manin Maria in Sabbath School khawngah kum 20 a phak ma ciangciang lesson hilhin makai semten hi. Ahi zongin kum 22 a phak ciangin pawlpi mi thunei pian simsim khat in lungnuam losak ahih manin biakinn zuan nuam nawn lo hi. Tua kipanin Maria in Germany mipil Karl Marx upna lamah hong thulut ta hi. Tua zawh kum 25 hong sawtto ta a, Maria in pasal hong nei hi. Tapa khat a neih khit ciangin meigong hong piang hi. Canada gam Montreal ah doctor sin dingin kituah hi. Tua lai-ah lamet lopi in a lawmlui Brazil pastor Luis Santana le a zi US ah mopawi sim hong bang bilbel in a lensuak madeuh uh ni giat sung Maria omna khua ah va tam uh hi. Tua pastor pate le Maria pen biakinn khat ah kikhawmkhawm ngei ahi uh hi. Nisimin Maria kiangah a nupa un va hawh den hi. Lai Siangtho kuppih in Jesu itna thute kuppih uh hi. Khazih kiangah ciah kik dingin sam uh hi. Maria in hoihtakin ngai napi ling zo vet lo hi. Tua zawh kum nih khit ciangin Brazil ah university sangsia dingin hong ciah kik hi. Pastor Luis zi in Lai Siangtho sinpih dingin kum thum sung sitset va zawn den hi. Maria in ahih leh paulap zong denin a pai ngei mahmah kei hi. Nikhat Maria in lai hilh dingin a kipat laitakin tua a hilh ding lai pen March 1844 kumin a gelh ahih lam hong phawk hi. Adventist kalsuan kipat kum pen 1844 kum ahih lam a nu in gen ngei ahih manin a lungsim sungah dawimangpa in Adventist-te kalsuanna a nawngkaisak dingin Marxism a piang ahi mai diam cih khat a lungsim sungah hong om vat hi. Tua ahih manin Marxism le Adventism hong saikak ta hi. Marx hilhna ah mihingte in amau power tawh leitung khel zo ding cih hilh hi. Adventist-te ahih leh kikhelna a piangsak dingin Khazih kisam hi ci-in hilh hi. Tua zawh a sawt loin Maria in a sang naupang buaih la dingte kiangah, tu-in ahih leh Khazih pen tawlanzi makaipipa taktak hi, ci-in um ing ei. Pasian tapa hi vet lo hi, ci-in pulak khia hi. Tua nitak Maria ihmu thei lo hi. A zing ciangin sang naupang numei Denelva kici nu in khitui luang kawmin a gei-ah hong nai a, Khazih in Pasian tapa hi lo hi na ci hi. Nitak thapai ka ihmu thei kei hi. Pasian in hih thu kong gen dingin deih hi ci-in ka ngaihsun hi. Tua na thugen pen na lungtang tawn panin hong paikhia hi loin Marxist khat na hihna tawh na genkhiat mawkmawk hi, a cih leh Maria in a dawndan ding thei lo. Nipi kal nih khit ciangin Maria in an sai khat ah sun an a nek laitak la khat Sunday biakinn khat panin a galzak hi. A la pen Lamdang Jesu Hehpihna cih la hi. Kum 19 a phak khawngin tua la pen Adventist biakinn ah a sak ngei khat ahi hi. Thakhat in Maria tua biakinn sungah tutna nunggual penpen ah tua la ngai dingin hong tum vat hi. Tawmvei khit ciangin Denelva tua biakinn sungah hong lutin Maria tutna ah a pai hi. A professor nu hong pom phei in kikhawm uh hi. Hih lai-ah hong mu dingin ka ummawh mah hi. Ka ta nuai ka piak laitakin hih munah pai ding bekbek ka lungsim sungah hong om veva hi, ci hi. Tua thu a zak ciangin Maria hong kilat vat hi. Danielva pen tua kim nai-ah a teng hi het lo hi. Tua banah Maria in zong university campus panin a gamla simsim khat ah an a ne ahi hi. Tua la kisa a man ciangin tua numei tegel zong hong kikhen uh hi. Tua thu in Maria lungsim omkhawmsak thei lo hi. Tua a kipanin Pastor Louis zi sapna ah zui-in Lai Siangtho hong sinkhawm uh hi. Maria in Pastor Louis le a zi tawh Lai Siangtho kum 10 sung bang hong simkhawm uh hi. Himah taleh Lai Siangtho pen Pasian kammal taktak dingin sang zo mahmah lo hi. A tawpna ah Pastor zi in, Pasian kiangah upna na nget ding kisamsa in, na upna na mangsuah khinta hi. Keiman thu hong ngetsak ning, ci. Sianu in thu a ngetsak ciangin Maria lungsim sungah Lai Siangtho a inn ah simnopna lungsim hong khang hi. Tua bangin kha nih sung Lai Siangtho hong simto lai-a tua khit ciang tui hong kiphum kik hi. Ahi zongin buaina khat hong nei hi. Biakinn pen pai nuam tuan lo hi. Bang dia inn a kikhawm lel lo i hi hiam, ci-in Pastor pa Louis dong hi. A nih un thungetna mun khat vaihawm ding hong kikum hi. Lai Siangtho deih in um napi biakinn pai nuam tuan lote kikhop nading tua bang dan biakinn khat a gel dingin siapa in Maria tha pia hi. Pawlpi makaite in tua ngetna en kik uh a, tua kipanin Sharing Jesus House Church kici biakinn hong kipankhia ahi hi. Jesu hawmsawnna pawlpi kipat cil 2004 kumin pawlpi mi 13 pha uh hi. Tu-in mi 200 val bang tui kiphum khinta uh hi. Hih mun panin mite in Adventist pawlpi koici it ding cih sin thei hi. Amaute hong kikhelin tui kiphum khit uh ciangin Salvador kim tenga Adventist pawlpite ah khazel in tua bangin mi ka behlap uh hi, ci-in tun kum 70 a pha ta makai ahi Maria in gen hi. Tu quarter Sabbath 13na mission sumpi khenkhat tawh ko pawlpi biakinn lam nading hong kihuh ding hi. Mission sumpi nong piak manun lungdam mahmah ing. Hun zawh lungdam kohna le sumpiapna nei ni. Hong cingkem tawntung kong biak uh Jehovah Pa Pasian, Topa nangma hoihna tawh nong tuam a, kalkhat hun sung tawntung nong zawhpih khit ciangin Sabbath ni siangtho nuamtakin biakinn lumzuan thei-in om ka hih manin lungdamin na min siangtho hong phat ung. Topa Pasian, tu-in zong Sabbath School hunte zo-in hih hun sungah sumpi ka kikaihkhopte uh Topa, pawlpi ah zatna tuamtuam, zekna tuamtuamte ah Topa, nangmah in kikholhpih inla, kizat kizeknate ah picingin mazang daupai takin zat theih zek theihna hunte zong ngahsak ta in. A khia mimal kim, a neu pen pan a lian pen dong na thupha hong pia inla, kote i kitangsap thuphate ngahin, nidang hundang ciangin zong hih sangah tamzaw nangma a dihin a kizek theizaw sumpite kong khiat zawh nading mazang daupaina thuphate zong nong piak lai didei in leh a cian lai hunte ah zong nong kikholhpih toh didei in ka Topa Jesu min suangin ngen ung, kong biak Topa Pasian aw. Kha le guai, i vekpi i dam kim hiam? Tuni pen special in ah leitung buppi a ciapteh ahi mate, pate ni ci-in ah a kiciaptehna tawh kizui in ah ei pawlte in ah zong hih takah om pate khempeuh, bangci dei a, pahtawina hi zongin tu ciang dampihna tawh lungdam kohna hi zongin nei nuam i hi mah in ah, hehpihna tawh pa teng khempeuh hih a mai-ah hong kigual zihziah unla, tua a masa pen in ah hong sam nuam ing. Pate hong kigual zihziah vo le hehpihna tawh. Lungkham singgim haksat om lohna, lungmuang. Kilbang ka khanna zua ang lim nuai, lungkham singgim haksat om lohna, lungmuang khamuangin zuapa in nau bang hong ken. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ding, sel lunggel man sian sin thu laigil. An bang hong muamin momno von tawite lam an nong la. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang nong pi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham singgim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kepna te zaila noi cing thei keng, gen cing thei keng e. Sianin lum bang hong sung den hen la, ha sim leitung khan kum sawt gua bang hong hing ing. Zua aw, na vangin kote hong taisa. Na mai Mangpum la tawm na khepsak pak ung maw? Ok, ma, i vek a man kizaih ni aw, a dawk lo kha i om khak ding hoih tak. No le no na na dawk sawm vo. Ok, a dawk le, a dawk le. Ok, nupite zong a dawk lai zong, ong ding ngeng ngai pak zong, nupi makaite zong. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl vun tawite lam. Ka dawk kai un a lawm. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ok, lungdam mahmah hang in lei takah pate i et ciangin ah etlawm mahmah in ah, bangci dei a, Pasian mai zongin ah mite mai ah etlawm mahmah hi. Hih bangin ah tu kum khat sung tawntung Topa in ah hong makaih in ah, pate ni a dawn thei dingin ah, hih bangin ah cidamnate hong piak kei man ah zong Topa tungah lungdamnate ko masa hi hang. Mai kum ciangin ah zong hih bangin ah pate nite a dawn kim zo dingin ah hih takah hong ding pa teng khempeuh Topa in cidamna thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah pa teng khempeuh hih takah a awh uh, a dialte khempeuh uh pen Kawlgam panin ah special takah ki-order sak hi, a kigansak ngiat hi maw. Tua ahih manin ah pongman, pongman a gatsak in ah, a zaizaw le a sauzaw in ah pate pate kong itna man un ah a hoih pen dingin ah kong gelsak uh hi cih zong phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah, tuni in ah pate ni a dingin ah nute in ah pate hong it lua ka hih man un ah, hong piakhia nuam ngiat, gil vahsak, gil hong vahsak nuam lua ka hih man un ah nakpi takin ah nupite in ah hanciam in ah vaiba panin ah, pate ni dingin ah, sudan pia nuam hih manin ah, kua tengin pia nuam hi ci ciangin ah nupite in ah lawp lua in ah mite vaiba hong geng masasa pen na ciamteh pahpah hi ung. Pawlkhatte in ah pen ah vaiba na en kha lo in ah kei zong piasak lai in, kei ve zong piasak lai in ci-in ah hi in ah dim ta, tua zah, tua zah hoih ta cih ziang zah dongin ah mite pate ki-it a kipiakhia nuam hi. Tua ahih manin ah nupite khempeuh zong, tu sun a i nek ding an teng khempeuh pen nupite hong piakkhiat hi ci. Tua hong piakkhiat teng pen a min tawm khat cing sim nuam ing. Hih takah a min pha lote zong pen, bangci dei a, a vaiba a sim hak teng hi in ah a piakhia nuam vive, kei zong pahsak in ci a dim ta i ciang a kiphal lo bek hi maw ci zong gen nuam ing. Sianu, tua ciangin ah, Nu Ning, Sangpinu maw, tua ciangin ah Nu Kimbawi, Nu Mangnu, Piangpinu, tua ciangin ah Nu Buapi, Nu Dimme, Nu Mangnu, Awngboinu, Nu Helen, Nu Ngaihno, Nu Manthua, Nu Didim, Nu Lunno maw. Tua teng khempeuh pen a en masa teng hi ei. A dang teng khempeuh in ah zong pen pia nuam lua in ah Nu Lun Cing, Nu Lun Cing in ah tua khit ciangin ah, aman zong pen bai a hong piakhia maw, Nu Lun Cing zong pa maw. Tua teng khempeuh hi in ah kong phawk loh, ka min ka list khak a om khak, kong gen khak loh mah le zong hong maisak un la. Hong pia nuam vive hi maw, a dang teng khempeuh zong pia nuam vive hi in ah, hi zongin ah, tuni ai ding pen kicing ta ahih manin ah tua teng hi inteh. Tua ahih manin ah hih takah, pate ni a dingin ah eite in i hih theih pen ahih leh pate a dingin ah thungetsakna bek ahih manin ah, maikum ciangin ah zong hih bangin ah etlawm tak le mite maitai takin ah pate ni i dawn kim theih nadingin ah pate a dingin ah deihsak thungetsakna pen hiah lamdunpi nang neihsak ding hi. Tua khit ciangin ah i pate hun a man hi ding a in, tutna tek zuan kik thei ding hi hang. Thungen tawng. Vangliatna le minthanna tawh kidem a ka nuntakna uh a tawntung a nusia ngei lo hong kepsak tawntung kong biak uh Topa Pasian. Topa aw, leitungah nute sung pana nong piankhiatsak ni pana kipan tuni ciang tiang cidam taka sepna, bawlna, hekna, tatna ciang dongah hong makaih ka Pasian in minthanna le vangliatna tang tawntung ta in. Topa aw, tuni a mah banga hih banga thupha nong piak pate mahmah zong lungdam ung. Amaute in zong Topa aw, mailamah a innsang sung uh a zi a tate uh nangma thupha tawh makaih zo a, leitung a sep a bawlna khempeuh uh ah Topa tu ciang na gualzawhpihsa om bangin a nuntak tawntung sung uh kivak nang ahi zong, kha lamah ahi zong, cidam tak le mazang takin hong makaihsak tawntung ta in. Topa aw, pate mahmah zong ka lung uh dam hi. A khantawn uh cidamna thupha hong piaksak inlan, mailamah zong hih bang dana pa ni a tun cianga khat zong pelem peuh lo a, nangmah min hanga hih banga pahtoihna a ngah sei tawntung in, pa sempoh tungah cidamna le khansawnna thupha hong piaksak ta in. Tusawn tasawn melmu ungin cidamna thupha hong piaksak in. Topa aw, tu banah tuni a hih banga pate i ngah ngelsak nupi makaite tung mahmah ah zong lungdam ka ko uh hi. Hih bang dana nupite tungah hitaleh, pate tungah hitaleh, letsong piakna hitaleh, anvakna hitaleh, hih banga hong vaihawmsak nupite tung le pate tungah na thupha tampi nong buaksuk ing deih in, ka Topa Jesu Khazih min suangin nangmah tua lungdam ko in, na min hong phat ung Topa Pasian aw. Lungdam ei le, pa teng khempeuh Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tuni a pahtawina hong pia nute khempeuh tungah lungdam ung. Topa in a cidamna khansauna nute tung piaksak ta hen. Mai kum ah zong tuni a nute ahi zong hong pai zo nai lo, hong pai kha lo nute ahi zongin ah, kuamah kipelem het lo takin ah pate a pahtawi zo kik dingin Topa in thupha hong pia hen. I gen ding teng man ta hia? In tuni-a kei kong zaksak ding pen maikum 2019-20 kuma i camp vai ding tua tawh kisai zaksakna hi-in ah, June kha ni 8 ni 2019 nung Sabbath ni nitak a tamzaw pen ei Tulsa pan zaw a ciah tamzaw ei ciah a om suak zong bel tam lo maw. In program khempeuh a man khit takteh nu le pa a om lai teng le siate tawh kikupna kinei in ah maikum 2019-20 a dingin ah i camp pen nei lai ding hiam, ahih kei leh bawl lo phot ding hiam cih kikupna kinei, tua tengah camp pen neih lai dingin ah kithukim kik, bawl lai dingin ah kithukim kik. In ahi zongin ah tukum zong bel nuam peuhmah maw taw. Nuam in ah maikum ah tua sa a nop zawk theih khak leh cihna tawh nungkum a sangin ah geldan a tuam khat ah kibawl. A tuam khat ah koi dan ah kibawl hiam cih leh maikum 2019-20 cianga camp tawh kisai mawhpuak kong laksak dingin ah committee khat bawl ni cih thukimna kinei. Tua thukimna kineih takteh tua program ding tawh kisai committee ding a kiphuai takteh, camp program suak ve maw, director dingin ah Pa Go Lian Kap, tua khit ciang media dingin ah Pa Thang No, tua ciang committee ding a pen i sanggam Gaimonte tung panin ah li teel ni in ah, ei Tulsa panin ah li teel khe ni. Tua khit ciang tua sungah li lakah i siate gel pen hi ta, ei siapa hi ta leh, Gaimon ah i siapa hi ta leh, amaute nih pen automatic a committee member le i advisor ding hong suak khin suak ve maw. Tua ahih manin committee dingah i sanggam Gaimon panin ah Pa Mang Lian, Pa Sian Lian, Pa Thang Bawi, Pa Thang Boih. Tulsa panin ah Pa Dai Mang, Pa Kim Pu, Pa Thang Pi le Sia Khup Tawng. In tua ciang i siate gel ding pen automatic a kihelsa Pastor Dal Mang le Pastor Lian Neu hi teng hi in ah. In maikum ciangin ah tua camp i pai ding tak ciang tua tukum a dan neknuk sitset a omsak nawn lo ding cih ngimna khat kinei. Tua khit ciang tu laitak agenda thupi masa penpen ah bang hiam cih leh, a masa kikupna dingin ah maikum camp ah i speaker dingin ah kua sam leng hoih ding hiam cih pen Gaimonte zong na kikum dingin ah, ei Tulsa a te zong na kikum ding, tua pen pawlpi mite tung pan a kikum dingin ah, sia kua sam leng hoih ding hiam ci a, khat maw nih maw khat en teng khe tek ding, amau zong nih hiam khat hiam na teel ding, en zong nih hiam khat hiam na teel khe ding, tua pen committee te koi pen kipsak leng hoih ding hiam cih pen committee te hong kipsak kik ding cih lawlaw se tua hi phot hi. In tuni a kei kong pulak ding pen maikum 2019-20 camp program a ding tawh kisai tua thu zaksakna tua hong zasak hi ngei, lungdam peuhmah le. Ale, tuni nidangin ah Zodial khawng awk pen Sia Do Kham cihte pawl pian bek ka thei hi. Tua khit tak ciangin ah, i general lai atpi pa maw, Sia Go Sawm Phu cihte pawl le ei pawl sungah bel Sia Sawm in zang mahmah maw. In ken zong tuni hong zang kha ka hih manin ah lungdam mahmah ing in, a nupite tungah zong nuam ing. Ahi zongin ah hih a langtung a kai ding a kei a ding kilawm lo. Bang cih leh sau suk lua tak ciang maw. In no na order hong gen khol lo cin kei a ding tom deuh khat hi leh kilawm mahmah ding a. In America i tun tak ciang a pen bel inn hoih nono le inn sungah tutphah sofa hoih vive kilei in ah. Ahi hang a ei i tut tak ciang a pen a sofa tutphah tut tak ciang a pen ei a ding a sang lua tak ciang a i nuai pen awng ei maw, khe lei ban lo. Tua pen Kawlte bang ci hiam cih leh auchi lot ci. Maw, bang cih leh ei a tua tutphah pen ei a ding a hoih lo ding a tak ciang ei pen bel a tungah tu to leuleu in ah i khe in lei ban lo na ciang a Kawlten auchi lot a cihcihte. Tua dan mah in ah kei zong kilawm lo pipi in ah letsong nupite keng panin ah ngah kha ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Tua bek tham lo in ah, nupite in ah, i nute in maw, in tate ahi ding zong, pate ahi ding zong lunghimawh mahmah in ah, a tunga i silh ding puan ahi zongin ah, i gilvah ding an nangawn zong maw, hong vaihawmsak lai uh, tua ahih manin ah nupi na vekpi un ah, pawlpi mintang ahi zongin ah, papite mintang ahi zongin ah, na vekpi un ah lungdam kong ko hi. Tua bek tham lo in ah, an le tui zong hong vaihawmsak in ah, an le tui adingin ah thungetna pen den ciangin ah Sia Hau hun zang ding hi in ah, tawpna thungetna ah hong helsak leh ci in ah, cial nuam ing. Aw, hih tengah lai hong tung thak mawk in maw, manlang mahmah ei. Mawtaw nei thak ci. Tang Zam Kai le Pa Dam Do. Hehpihna tawh ding sin vua le. Mawtaw nei thak te nih. Hale, lungdampi hang ei, lungdampi hang ei, ko lai. In tua ciangin ah ka telkhelh kei a le a mawtaw pen zong a nih a, a kibang ahi ve. A khala zong kibang, a brand zong kibang. Aw, hia lai a maw, hale, lungdam mahmah hang ei. In mawtaw nei thak, lai hong kipia ngiau a cia ka sim lo phamawh lian e. In, Tang Zam Kai le Pa Dam Do te hi in ah, lungdam mahmah hang in, in thungetna zong phawk ni in, tua mawtawte pen a sia thei lo ding hi lo maw? Ahi hang zongin ah, siat hun lopi a sia lo ding tua thupi maw? Tua hi manin tua mawtawte thungetsak ding hang a, amau i kitangsapna a paipih thei, a mawtawte a suaktakpih dingin ah Topa in ah mawtaw thakte le a hawl ding, a nei ding, a tuang ding khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Khai le, thuzaksakna lamah tawm. Aw, hia lai munah, hih ka muh lian leh kei zong ka lungdamna khat maw, hih ka necktie pen bel, mall khawngah 500,000 a man phial zonga hih bangzah a man bel thei keng in, ka tanu Liannu hong leisak hi maw tak cianga, a koi-ah mun danga te sang a man pha zaw hi ziau ta maw. In ken a man thei lo, hia lamah a man te ken thei lo ahi zongin ah, itna tawh piakhia ka tanu ahi manin ah, ka phawk lek maw. In lungdam mahmah, tua zong hong gen beh nuam ing ei, pate pahtawina khat maw. Khai le, thuzaksak ding tam pian in ah ahi zongin ah a tom thei penpen in gen ni in ah. A masa penpen in ah hih tengah lai khat hong tung in ah, pastor pa ngah ding hi, ahi zongin ah pastor pa om lo in kei tung hong tu in, ahi zongin ah a om lo hang, mai Sabbath khawngte kisim pan leh ka ci hi in, ahi zongin mai Sabbath te sim panpan leng a ni kheng a tak ciang ken hong sim veve maw. In tua hi manin ah, siapa zongin ah pawlpi mite in zong hong telsiam ding hong lamen ing. Ahi zongin maw, ahi zongin ah, i pai pakpak khawl lim thei khang in a thu in hong gen ziau ning maw. Hih lai munah, United Pentecostal Church Tulsa maw, sapna lai hi in ah, a tom in hong gen ziau leng. UPC Tulsa lungdam kohna sapna lai hi in ah, a diakdiak in ah Galilee Zomi UPC le ZRCI pawlpi nihte, ZRCI kei bang tua Japan hi zen ing ei. Maw, Galilee pawlpi, Galilee Zomi UPC le ZRCI pawlpi nihte pawlpi khat ah kigawm ding ka hih manun lungdam ko biakpiakna ah, Pasian nasem siate le upate nong pai nading un ah Jesu min tawh kong sam uh hi ci maw. In tua ciangah mai Sabbath ni kisim le a ni kheng ahih ciangah kong sim veve. June 23 Sunday ni. A yang lap lai maw, a yang June 23 Sunday ni. In ahi zongin ah, hih pen hong kizasak ahih tak ciangin ah, hong kipiam in ah zaksak pong hi in cin a yangin ah, upate siate koici ciangin ah kihel ding maw, pai ding maw cih bel thei lian khang hi. Tua ciangin ah, aw, hia lai mun ah pate ni ah lungdam lua mun ih nam maw. In, nupi, nute ni sangin a pate ni pen kilungdam zaw dan hi inteh maw. A le. Zan nitakin ah, biakpiak hun sungin ah, tawpna thunget ma-in ah, chairman pan ah, upate lampang panin ah, thuzaksak nuam om hiam ci napi in, ken phawk kha lo in ah, ahi zongin ah, tawpna thunget khit teh, ka zaksak biangbuang le kitel cian lo ci ni, tua pen hong zaksak kik ning. Tua pen bang hiam cih leh, mai Sabbath dawn pen hih lai munah kikhop om lo ding. Bang hiam cih leh, den ciangin ahi zong, a deihte ngah ding nang kihawm in cin, Cawngia hi in ah. Leadership training maw, upa makai, tentan kahna ci ziau ni, tentan thusinna om ding ahih manin ah maw, tua pen, June 21 Friday ni le 22 Sani ni a ding hi in ah. Mai Sabbath dawn June kha 21 pen hih lai munah Sabbath dawn kikhop om lo ding in ah, First Tulsa maw, i kikhopna First Tulsa te biakinn ah nai 7 in ah kikhopna om ding in, ka um mawh in ah kikhopna lian lo ding in ah, training ahih manin ah maw, tentan hi pah kha in um ing maw. Tua lai munah seminar om ding, hih lai munah saphak dawn kikhop om lo ding, first year sate kiangah tentan va kah ding hi hang cih pen hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Sabbath ni 22 ni pen hih lai munah kikhawm kik ding, Sabbath school ngeina sun hunpi pongman kikhawm ding hang a, ahi zongin ah nitak nai 3 lapin ah hih lai munah tentan va kah phei leuleu ding. Ahih manin ah AY om ding maw, om lo ding bel ken zong gen thei lian keng maw, tua pen hong telsiam un la, om ding ahi zongin ah, om lo ding ahi zongin ah, a paite pai maw, omte om maw, tua zong bel ken gen thei lian keng in ah, Sabbath ni pen Sabbath school hun pongman, sun hunpi pongman, nitak nai 3 in ah first year sate kiangah tentan va kah kik ding ci hong suak hi. Hih lai munah pen bel a tam theithei pai pen khelhna om lo, bang hiam cih leh amau i tentan thulu khempeuh en hih lai munah department i neihte vive ahih manin ah, i theihna tampi tak zong kibehlap ding hi ci-in ah hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah, khawmpi tawh kisai tawm khat hong gen ning ei. In khawmpi tawh kisai in ah nung Sunday ni in ah meeting kitui in ah, tang meeting kitui in ah, tampi tak om kei ahi zongin ah, gen ding a poimawh pawlsimte theih dingin ah, zintun ni pen 20 le bangzah ni? 26, Wednesday ni ven maw? Zing, ok. Zin pen, motel pen ahi zongin ah, hotel pen ahi zongin ah, 11 teh lut thei pan ding maw? 11 in ah, i khan ding, kingah pan ding hi ci. Tua ciangin ah, sun 11 in maw? Sun 11 in, sun 11, Wednesday ni in ah, i khan kingah pan ding. Tua ciangin ah, nitak nai 6, tua ni mah, nitak nai 6 khit ciangah a tung pan ding i om a leh, hong zasak khol un ci maw? A hang pen, zin dawn vai tawh kisai a tam maw? Nitak nai 6 khit ciang a tung pan ding i om a leh, tua pen hong zasak un ci hi. Tua ciangin ah, en bel, tuni ciang dong sin nai kei hangin ah, Hallelujah a choir lapi pen Friday nitak in ah kilem ding ci maw? Tua ciangin ah, AY hun man ciangin ah, social game le kimawlna tuamtuam om ding cih thu. Tua khit tak ciangin ah, delegate meeting tawh kisai, delegate meeting tawh, delegate kah dingte tawh kisai in ah, i khua ciat panin ah, delegate meeting kah dingte pen, min sayen kipuak maw? In ahi zongin ah, Tulsa panin ah zin, a hun lapin ci ding maw? Nung Sunday ni ah zin, sorry, delegate meeting kah ding pen zin kipuak kha lo. Kipuak kha lo mai ci ding maw? In, tua ciangin ah, ei lak pan zong a lap ding kua om hiam, hi limlim phot ahi ve. Wednesday ni nitak nai 4 panin ah nai 9 ciang hiam aw khat hi. Nai 9 ciang. In zin sayen, delegate meeting a kipuak man lohna hang pen, upate khat le nih khawng kidong in ah, kua pai ding a, kua kipuak ding. A gentehna bangin ah, kei bang zong lap lo pah ding hi pah lian maw? Lap lo banah tangmi tawh kisai in ah zong a kei i tettan a tam a bei hi ta. Tangmi tawh kisai zongin ah, upa tawh kisai zongin ah kei i tettan a bei hi ta. In zin sayen kipuak kha lo in, Sia Kim Pu kiang gen in ah, amah nangawn zong tihcia lo in ahi zongin ah, i kihel loh bel phamawh veve. In tua delegate meeting kah dingte pen officer te automatic, tangmite automatic in kah dingin, tua khit tak ciangin ah tuate khit teh mi thum pawlpi lian tawh kisai in ah, ei Tulsa bangin ah pawlpi lian khat hi in ah tawh kisai in ah mi thum kiguan beh ding hi. Ahi zongin ah a kipuak man lo hangin ah hun lap veve in, hih lai munah a tavuan len ding maw, ya Sia Kim Pute, upate, a siate in ah hun lap in ah hong vaihawmsak in cin, tangmi le delegate meeting kah dingin ah a hun lap in ah i kihel theih ding tua zong a hun lap a ka puak lo zong khialhna om tuan kei ci ni maw? In tua a kikah kik thei veve ci hong gen nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah bang gen beh ding om a hiam, tua khawmpi tawh kisai. Tua ciangin ah tua vaiba kong khah, zin sazian kong puak, inn 10 le inn 9 hi a. Tua tawh kisai in ah, zin vai le sum le pai a vai ah bangmah piatana om lo. Hih lam Mangkangte pau dan le a na khempeuh ki verify in ah, hoihtakin ah na pai liuliau ding uh tua thupi in cin. Tua teh tua khawmpi pen bel a tam theithei paisuam ding hi hang. Bang hiam cih leh tua khawmpi pai kei leh Zomi khawmpi pen kum nih ngak kul ding hi. Ahi na, bang hiam cih leh a kum kik pen GC khawmpi ahi ve. GC khawmpi hi in ah Indiana a om ding in. Ahi hang tua delegate committee te kikum leh en nei veve ding maw, nei veve lo ding cih bel om sam in cin. Ahi hangin ah a tamzaw i ngaihsutna ah GC khawmpi pen kimang ding ahih manin ah ei Zomi khawmpi pen om lo kha ding cih a thu ging ahi ve. Tua tak ciangin ah mai kum ah om kei kha leh Zomi khawmpi pai nuam mahmah leh kum nih ngak kul ding ahih manin ah tua khawmpi ah pen bel hun lap takin ah, lawp takin ah i pai kim ciat ding cih hong gen nuam ing. In khawmpi tawh kisai in ah tua teng hi in cin, a zenzen in ah a kitel lo ama le lah, kidong kik in ah, kei ahi zongin, hih lai mun ah direct in ah a kizom ding ahi zongin maw, tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah kong ka tawpna dingin ah, tuni pawlpi mite kimtakin i kikhop theih banah i thunget saksak ahi innkuan khat kibehlap ahi ve, pawlpi ah maw. Innkuante hi ding hiam cih leh, hiah Pa Pau Kokte, Siamah khawmpi. Mate, den khatvei in zani ka kiho uh leh, in Lunno in ah, Lunno mai a, buapi in ah, Sia Pau Kok ci ahi ve maw. Bang Sia Pau Kok ci ka cih leh, hih Tulsa hong pai limlim te sia, sia, sia kici in ah sia pen amah automatic a ngah hi ci ahi ve. In maw, tua ahih manin ah Sia Pau Kokte, Siamah khawmpite hehpihna tawh hiah a mai hong pai pak dih vo. In bang hiam cih leh hong ngai ung maw. In no zong nong pai nopna uh suan mahmah ta. Nong pai nopna suan mahmah in ah zong kipelh in ah. In khatvei bang vanleng tual ah a kidawn khial phial ahi ve. A masa pen hong pai thei lo in ah, ahi zongin ah tu tung pen hong pai thei taktak ta ahih manin ah, lungdam mahmah hang. Hoihtak kinosiat ni in. Tua kong sapna hang pen bel pawlpi mite nong muh tak ciang na lung uh kimtam thei kha ngei. In ahi zongin ah ko nong pai ding uh ka zak uh tak ciangin ah, hong lamen in thungetna tawh hong phawk zel kha ahih manin ah tua lungdamna zongin ah kam khat kam nih gen nop hong gen dih vo le maw. Amah pen, hiah Lawm Pau Kok hi in ah khawmpi pen hiah buahpite sa, Siamah San Cing maw, Siamah San Cingte, Lunnote tawh unau hi in ah, Pau Kok bel online panin zong kimu zel, Facebook te pan maw, i a mel in ah, a pua panin ah ka kimuh cilna, khawmpi bel hi leh ko nidangin ah sang a kah khawmkhawm maw, sang a kah khawm, ki classmate hi, ahi zongin ah sang kah khawm ciang bek hi in ah dang tampi tak om kei maw. Ka sang kah khawm khat bek hi ciang gen nuam ing. In lungdam kohna zongin ah, na nuamna zongin ah kammal khat, nih le thum hong gen dih vo le. Hei, kuamah khempeuh mate thungetna tawh nakpi tak a nong phawk man uh hi in ah. A masa bel zong, April kha 30 ni hong kicih pen security hong kici vat, hong ki-cancel vat in lungmang kham ding dan phial ahi hang a, bangci dia kuamah khempeuh mate uh ah Malaysia ZAC te ahi zong, hih tengah pawlpite zong thungetna tawh diktak nong panpih man uh hong kipai thei hi in ah, lungdam mahmah ung. Tua ciang a kei pen ka min Pau Thawn Thang hi in ah, ka khua pen Dolluang hi in ah, Seven Day hi SDA ka suak pen 2015 mate. Hi in ah, tu SDA suak hi ngei hi in. Khawmpi bel kuamah khempeuh theihsa i te mei set kul nawn kei. Ka hoih uh na leh. Amah ka cih cia kisun, ka kisun uh na ci nuam lo e, bang mi khempeuh in kisun hong ci ci ai cia tua hang a, ka hoih uh na ka ci ziau tua hang e, mate lungdam ei leh. Hih tengah Tulsa i pawl a kuamah khempeuh i nong thungetsakna hang un maw, hih ciang tung hi un ah, hih tengah pai a kuamah khempeuh Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. I ko zong kong paina uh a tung ang ki-cancel ciang a pen lung bel kham pian lo, lo kham lo pian phamawh kei, hong ki-reject suak a le lah tu i Aussie lam khat lei sia om ni in ah, sinpi kia le ciah kul mai lo dia cih tawh om nilnul pong in ah, ahi hang no teng khempeuh le hiah i Malaysia maw ka pawl lui uh ahi ZAC pawlpi a kuamah khempeuh nong thungetnate uh hang un hih ciang cidam taka hong tung thei ka hih man un lungdam ung. Lam kawmkal zong sangsang mah a cisa in ah ciang naptui kei kap kei na ka ni uh a kikhel kei na ahi hang i Pasian in ah maw hih ciang hong tung lam kawmkal a nawngkai haksatnate om het lo in hih ciang hong tung ahih manin lungdam ung. Tua ciang mailam hun zong ko zong Pasian lam ah zong kihat lo ka hih man a kuamah khempeuh thungetna tawh zong a na khempeuh nong panpih nading uh zong hong gen ning ei. Lungdam ei le na vekpi tung uh a. A le lungdam ei, khut bet ziahziah in ah na tu kik bawl le maw, lungdam mahmah ei. In ah a diakdiak in ah, bang ciang maw, a special zaw deuh ci ding maw. In siapa in ah hong tun tak ciang in ah thungetsakna zong in ah amau innkuan tawh sep ding masuan khempeuh hong zopsak ding in ah siapa ngak ni maw. In hai le hun saupi zong pai khin ahih manin ah tu in ah i vekpi in ah Topa i zahtakna in ah khukdin in ah kei tawh thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim vantung a om kote biak Topa Pasian, Topa nangmah in na tate nong cing nong kem a, sepna bawlna le Topa vaksuk vaktohnate panin nong cin nong kem a, na Sabbath ni siangthote na tate in nuamtakin a hong zangsak thei na hih manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nang tawh kilawm lo le Topa na Sabbath ni tawh kilawm lo ka kizep ziate uh zong Topa, ka puansilh ziate uh zongin, ka ngaihsutnate uh zong Topa, hoih lote khempeuh hong hepkhiatsak inla, ka biakpiaknate uh a siangtho a namtui in hong zatsak inla, hong sang ta in. Topa, tua leh kote tawh omkhawm lo ahi khualzin siapa le Topa Sia Mungpite zong ka phawk uh hi. Amaute zong nangman ompih inla, cidamtakin a khual a zitkhiat mah bangun, cidamtakin ah pawlpi mite kiang, zi le tate kiang a tungkik dingin Topa nangman ah amaute masuan le lampi lamkalte zong ompih inla, hong makaih tawntung lai ta in. Topa, tua bek tham lo in ah ka lungdamna uh zong tampi tak om hi. Pawlpi sungah zong mawtaw lei thak Topa, Pa Dam Do le Topa Tang Zam Kaite hang zong Topa aw, nangma piakna thuphate hang zong lungdam thu kong ko lai uh hi. A zat ding uh mawtawte hong thupha hong piaksak inla, hun lo phat lo a siatnate zongin a lauhuai accident tuamtuamte na kipelsak inla, a mawtawte hong Topa amau i kitangsamna, amaute utna a paipih thei na lianpi le Topa thupha a bawl Topa mawtawte nong suahsak dingin, amaute bek hi lo a tuang dingte khempeuh thupha nong piaksak ding le a mawtawte uh zong Topa nangma ompihnate nong ngahsak dingin zong na hehpihnate ngenin kong apsak lai uh hi. Topa, tua bek tham lo in ah hun tampi laitakin ah ka ngak uh ahi ka lamet uh hih lai munah sanggamte innkuan, khawmpite, Paukokte innkuan tawh cidamtakin nong kimuhsak manin zong lungdam thu kong ko lai uh hi. Topa, lungdamna kong ko mah bangin ah amaute nong pulak mah bangin mailam ah zong amaute innkuan tawh ko pawlpi mite innkuan khat bangin ah na semkhawm ding ka hih manin ah pawlpi sungah nasepkhawmna zongin innkuan vai ci le sa kitangsapnate a om le zong Topa kote a kihuh zo diamdiam dingin amau innkuan ahi zongin Topa pawlpi mite khempeuh zong thupha hong pia lai ta in. Topa, tua bek tham lo in ah tuni in ah a dam lo Topa pawlpi mite sungah a dam lote khempeuh na vantung mite venna ngahsak in a damnate hong ngahsak lai ta in. Biakpiaknate zong nangman ompih inla, nangma mai le Topa mipite mai-ah a gamtang ding phatna tawh zongin, tangthu genna tawh zongin, thugenna, sumpi hanthawnate a kipanin kote sep ding khempeuh nangma Kha Siangtho le Topa nangma ompihnate ngah in, nangma minthanna a suak dingin ompih hong makaih tawntung lai ta in. A diakdiakin ah Sia Hau i nangma kammal tawh hanthawnna hong piak nadingte khempeuh vuah zong Topa nangmah in ah, nangmah in amah i muk le kamte hong ompih inla na makaih inla, amah i gen ding thu le late khempeuh mipite ading le a za a ngai mi adingin ah Topa nangmah tawh kinai semsemna kammalte hong suaksak inla, amah i deihnate sangin nangma i phalte tangko zaw a nangma ompihna hong ngahsak in ci-in hehpihnate zong kong ngen lai uh hi. Tuni-in Pate Ni ci-in ah leitung mite in ah ka ciapteh uh hangin nangmah in hong thupha hong pia lo in ah hong tangtungsak kei lecin zong a kipelh ding ahi hi. Ahi zongin nangmah in nong ompih a, Pate Ni zong nuamtakin nong zangsak a, ka tate un hong pahtawi in, ka zite un, ka nute un Topa, kote hong pahtawi in ah ka hunte uh zong nong zatsak man nuam, lungdam thu kong ko lai uh hi. Mailam sangah zong Pate Nite hong tun kik tak ciangin ah kote cidam lungnuam kipaktakin ah nangma tungah lungnuam ko thei zel dingin pate khempeuh zong damna hong piaksak inla, kote hong zem le hong puah a nute khempeuh zong nangman thupha hong pia lai ta hen. Biakpiakna hong nawngkaisak thei dawimangpa i ziatna tuamtuamte panin hong dalsak inla, nangma ompihnate ngahin ka hunte uh a kipatna a laizang a tawpna dong nuamtak a nong gualzawhpih ding utin, mawhna suahna nei lo tu ding khempeuh ka Topa Jesu min suangin kong ngen kong kiap uh hi, vantung kote biak Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, kong lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Amen. A le, tu-in ah lamakaite sam ni maw? Happy Sabbath. Tuni hih lai munah hong kihel thei khempeuh a tate i biakpa Pasian in ah Sabbath thuphate hong ngahsak tek ta hen. Tuni in ah eiteng khempeuh pen gupkhiatsa, tatkhiatsate ahih manin ah i vekpi in ah dingto in ah tatkhiat ka hih nungsang, gupkhiat ka hih nungsang cih la sakhawm ding hi hang. Hello. Ken nei khin tang tek sang nam la gupkhiat ka hih nungsang. Ka kumpi honpa phatna la gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Ama min tawh vanglian ing. Gupkhiat ka hih nungsang. Ka honpa minin ka vanglian hi. Ken nei hong lungkimsak Khazih, gupkhiat ka hih nungsang. Ama deih bek ka bawl ding hi, gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang, ka hih nungsang, ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Ama min tawh vanglian ing. Gupkhiat ka hih nungsang, ka hih nungsang, ka hih nungsang. Ka honpa minin ka vanglian hi. Ken nei kitel teci pan ah gupkhiat ka hih nungsang. Beisa launa le uplahna gupkhiat ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang, ka hih nungsang, ka hih nungsang. Gupkhiat ka hih nungsang. Ama min tawh vanglian ing. Gupkhiat ka hih nungsang, ka hih nungsang, ka hih nungsang. Ka honpa minin ka vanglian hi. Ken nei kei a dingin nuampi gupkhiat ka hih nungsang. neikhiat ka hih nungsang ka ut bangbang gamta ning hi lo in ah, ama min tawh vanglian ding maw. In ah, late hoih mahmah hi. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Sa ziazia ni guai. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nilh ka hai nong dim letsa. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nilh ka hai nong dim letsa. Ka lusa thau nilh ka hai nong dim letsa. Sa ziazia ni, pate ni ci ciang, pate nong sa ziazia ko. Nang hehpihna khuntui luang, a kum penpen tua khuntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nilh ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna khuntui luang, a kum penpen tua khuntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna. Nong hehpihna khuntui luang, a kum penpen tua khuntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nuam mahmah hi mate. I awte kiza sialsial e maw, hi dan ni e ve. Lam khat pan maw. Lam khat leuleu pan e, guitar-te, hite, hite. A tum thei tam mahmah. Tua Tuate in a tum nop nadingin ah mailam hunah hanciam ni maw. Te pen pammaih mahmah ei, neu lai a tum nuam a kilai zezen biakinn ah. Jesu a hoih pen Topa maw. Na khempeuh i sep i bawlna khempeuh ah Jesu centre koih leng pen a haksa om lo hi maw. Jesu pen nambat thumna hoih koih ciang vaisah thei zel maw. Hih Jesu nambat khatna koih thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. A hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. A dikna kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung. A dikna kilawm hi. Na nasepna bekah khut lamlam hi lo in ah, Pasian ading na zong a lamlam ding Topa'n thupha pia hen. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. I Topa Jesu bangin ah Pasian dang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Khat vei lai. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Ei tawh omkhawm Jesu lamdang hi. Jesu, Jesu a hoih pen, a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Nakpi takin sa ni, tawpna ni. Inn tung khum a leng phial dingin ah. Lawm hi. Pahtawi ding hi. Pahtawi ding in a kilawm Jesu. Nasia takin phat ziahziah ding hi a. Sa in, na min siangtho hong phat ung. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin. Pahtawi dingin. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat ung. Nakpi takin sa ni. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang hi Topa. I pawl sungah Satan zetna lian mahmah ta leh Jesu hangin ah thupha ngah in Pasian in hong ompih veve hi. Tua kanin ah lamdang bang om lo hi. Mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen, lungdam ei. Lasakna, thuzaksaknate i man khit ciangin ah, kha adingin ah thautang suak ve maw? Late pen meh, thute pen an cih ciangin ah, sumpi pen thautang in na tuat un la. Sumpi hanthotna, kei le kei zong ka kihanthotna hi cisak pah ni in ah, tukal i sumpi pen ei pawl sungah zat ding hi in ah, a dalgol ci kei ni in ah, a ganan tam thei thei na khut sungah na hum un la, 11 pen i khensat sa tek maw? Siampi Laibu lian 27, a neu 30na ah, leitang pana piang khempeuh khaici hi ta leh, singgah hi ta leh, sawm ah khat Topa a ahi a, Topa in siangtho hi, a ci hi. Sawltak a lian 27, a neu 30. Sumpi tawh kisai pen kei hanthawn zaw leu cin hoih ding hi in ah, kei in hanthawn ding ka kicin loh hangin ah, hong kiseh ahih manin ah hong sok hong ding hi in ah, sumpi piakkhiatna, ngahna san piakkhiatna thupha om zaw hi cih mah bangin ah, sawm ah khat ahi lo maw? Sawm ah nih citpiak sumpite zong a pia zo semsem in Topa'n thupha hong pia ta hen, lungdam. Si a khut guang masuan ding maw, Topa mu ding hi bangin, a na nih khat bek zong sem lo puak ding bangmah keng lo in, si ding a khut guang masuan in hong honpa mai mu ding maw? Amah dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Si ding kitak ahi kei hi, Topa in hong hon zo ta. Ahi hangin guak pai ding pen ngaihsut ciang sinlung kha lam. Si ding a khut guak masuan in hong honpa mai mu ding maw? Amah dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding. maisak kik thei leng maw? A vekpi in Topa pia in a deih bang mang nuam sing maw? Si ding a khut guak masuan in hong honpa mai mu ding maw? Amah dawna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? I vekin a dingin a phatna la sa ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi hong pin zong, phatun pata Lekha Siangtho. Thungen ni. Itna vanglian na kidim a ka nuntaknate hong cin vana mang kong bia uh Topa Pasian. Topa nangmah in kal khat sung tawntung sepna bawlna ahi zongin vaksuh vaktohna khempeuhte gualzawhna hong pia in Topa na ni siangtho, na ciapteh ni, Sabbath ni siangtho ni in Topa nangma biakinn ah Topa ko unau tawmkhatte in hih bangin a hun nuamte nong piak man lungdam ka ko masa uh hi. Topa hih hun sungah kong don uh ahi, kong piak kik uh sawm a khatte ahi zongin Topa, sawm a nih sawm a thum ahi zongin, citpiak sumpite ahi zongin Topa, nipi sum ahi zongin Topa thupha hong piaksak inla, Topa sumpite tu ko paw sungah ka zat ding uh ahih manin Topa thupha hong piaksak inla, a kizat a kizeknate muibun, a namtui sumte hong sang hong hisak in cin, muan dang suan dang nei lo Topa Jesu khat bek a min suan kong ngen hi Topa Pasian aw. Hello. Tuni tangthu gen ding, na om nop dan tek vua om ding maw? Tua ciang hang kuamah pau lo ding maw? Sumpi dong ding, ken hong sawl ding maw? Khutlamte sawl lo ding hi se ve tuni. Tungmang. Hong pai o leh. Esther. Sum va dong ziahziah vo. Hua a gol ah kaipi. A neu teng le kaipi sawl ding maw? Ciang kaipi gei-a pen tawh maw? Note gel in ah na pai semsem un la. Esther le Sian Hoih. Ei, Sangpi zong. Va dong mengmeng vo maw? Tawinu. Ke, tuni i tangthu gen ding pen maw? Ke, no koi dan a om nuam na om nop dan vua om ta vo leh. Kuamah kiho thei lo maw, a kihote ken maih hong pia din na thugen uh hong gensak ding maw? Na ut uh na. Tuni a i tangthu gen ding pen maw? Jesu in nang hong it hi cih a thulu maw? A thulu pen bang a le? Na vek vua dawng ziahziah ding maw? Nitak ciang na nute kiang vua gen kik vo maw, tua tangthu pen. Naupang no khat maw, kum 11 a pha pan naupang pasal no khat pen maw, a pa in ah e, a neu tunga kipan bang ci hiam cih leh, bang dana pan ta hiam cih leh, i a tapa kiangah maw, kei nong muhna, ong en vo le, ong en vo. Tungmang pai uh ah. A tapa kiangah maw, Sabbath ni sim hileh, i kikhop a tuah uh ciang pen puan laih in ah, tua khit tak ciangah i bag khat pia hi ci. Tua hih dana bag sungah, i bung sung mah le a bag sungah pen bang om hiam cih leh, lai, i lai hawm dingte maw, Pasian thu a ki-atte mate, i hih bang gentehna laibu bang ahih leh hih laibu tungah bang kici hiam cih leh, Jesu in nang hong it hi, ahi zongin tua ciang Lai Siangtho sungah i kam ngahte bang khawng a le, na pianna, na pa thu ngai inla, na nu siam lua, tuate khawng ki-at e. Tuate pen maw, a pan Sabbath ni ciah khin peuh leh a puan teng uh laih in tua bag tawi in ah, tua laidalte pen mi inn ah paisak kawikawi ciang lampi ah paipih kawikawi in tua pen hawmpih den hi ci maw, tua naupangpa pen. Tua naupangpa tua dana ahih tak ciangah aman i amah pen Sabbath ni sim hileh Sabbath kituah cianga, Bawi Niang, Sabbath tuah cianga maw, amah pen a bag la den in ah tua tawh paikhia, a pa tawh pai in laidalte va hawm den, Pasian thute va gen, va hawmkhia den hi ci. Ni khat ni pen, ni khat ni pen maw, guah zu ziahziah, guah zu ziahziah, tua ciang khuadam mahmah in vuk zong kia hi ci. Tua vuk a kiat tak cianga tua naupangpa pen maw, wa, tuni bel khuadam lua, inn sungah lum ding, i game kimawl ding, ci lo. Ci lo in ah, bang ci hiam cih leh amah pen kithawi samsam in, lukhu a bit mahmah khu in, tua cianga tuipuante silh in ah maw, a bag zong a kawt loh nadinga tuipuan tawh tuam in ah, pa, kei man ta, nang na man nai na, ci vat hi ci. A pan pen tua ni pen a laisai a lungsim e. Aw, ka tapa, kei bangmah zong kithawi lo hia, inn pua guah zu ahih cianga kei pen kithawi nawn lo, ka tapa pen hih dana kithawi ci. A pa pen nuam mahmah la, ahi hanga tuni pen guah zu ahih cia pai lo ding cih pen a lungsim ah om. I pate pen kum tam ta ahih cia amau pen i gim baih e, naupang note sang maw, tua ahih cianga amah pen, tuni pen ka khua a dam tawh kei ngap kei si nge le ci hi ci. Naupang pan, pa aw, ei pai kei le hang, tuni a i piak ding laidalte pen kuaman na pia lo ding in ah, Topa Jesu in nang hong it hi cih laidal pen mite in mu lo ding. Tua a mu lote, tuni a a mu kha lote in ah, a zenzen a amau pen si hileh Topa Jesu i itna ngah lo ding, vantung gam tung lo ding hi ven ci hi ci. Tua ciangah a pan pen, aw, ahi ve ci, damdam ah a pa pen kithawi e, lawp tuak lo lua e, ei kikhawm ding i pai ciang a lawp teng khut lam sin vua. Zingsang a tho saisai teng. He, nunute phot se lo ah a thote tua dana e. A pa pen tua ni pen e, damdam ah kithawi e. A taktak hileh papa ten kinawh kinawh, pai mengmeng ding, mawtaw tung kah hong ci lo hia mate. Aina khualpi uh. Ha, amah pen a pa in tua ci loin kithawi hiathiat ahih ciang a pa kiangah aman bang ci hiam cih leh, pa, kei kia ka va pai dia ci hi ci. Tua a cih ciang a pan pen pau thei vat lo. A ta hi ci et gige in ah, aw, tua leh maw, hoihtak kitun inla va pai mai o leh, tuni ken khua damsa lua ing ci hi ci. Tua cianga hiah a lim kimu ta ei. Tua naupangpa pen maw, a pa kiang tua a cih khit tak cianga amah hong pai ta. Hong pai ciang khua a lum tam, a nop dia. Guahte a mai khawng a tu ziahziah dia, a nop tam. Aman pen, ahi hanga aman pen mite kiangah laidalte, Pasian thute hawm nuam lo ci amah pai. Inn khat khit inn khat pai, tua ciang lampi a mi a muhte zong pia, tua dana ahih tak ciang tua ni pen lampi a kuamah om lo. A laidal bei hak lua. Nai 2 bang hita, a laidal bei thei lo. Oi, kei bel ka khua dam lua ta ci, ahi hanga amah pen pai veve in ah, inn kongte va kiu kawikawi hi ci. Tua nai 3 khawng ahih tak ciang a laidal dal khat bek, dal nih bek, dal nih bek bek cian lai. Tua le inn kong khat a kiuh le pheksa kihon ziau in ah, bang a hia nong hih ci. Papi khat paikhia. Hih zah a khuadam nang bang hang naupang nono pai na hia ci bambam kei e. Tua ciang aman, i hih lai na simsak in ci maitai taka pia e. Tua cianga tua pan zong la in a kong khak ziau in ah, ui, hih dal khat kei tua dana min hong hih kik tam maw cih tawh pai in ah, bangbang hileh hih a bei dong pai ding ci. Ka paikhiat veve cin a pai tak cianga kong kiu. Kong a kiuh le kihon thei vet lo, bel tum kihon lo. A bang cia le ci, bel nga vei tum ta, phamawh kei ei, kileh mai ning ei ci, paikhia in ah a inn mai lampi mate, mawtaw lampi tung ta. A lungsim sungah hih inn a pai veve in cih dan a sawl dan khat om e maw. Tua ciang amah zong tua kong va pai kik in ah, bel a tum hang kihong lo ahih ciang aman zong a khut tawh tum ziahziah e. A tum ziahziah a leh damdam a a inn sung pan a ging khat hong om e maw. Ai, ai, ci tua dan a ging khat hong om e. Aman a bang ci ai tam maw, ka tai tam maw, ahih kei leh ka ngak tam maw ci. Tua ciang a aman bang a ci tam tua laitak aman? Ngak in ah bang a ci tam? Thu ngen maw. Thu ngen tua laitak a tua kong damdam a hong kihong, ei bang kong hong leng mi hong pai ei ci in ah, bel hong ging leh phaksa kong hong hi veng maw. Tua teng a pen bang ciam cih leh damdam a hong kihong in ah maw. A et a leh hih putekpa e maw, hua putekpa pen e. Putekpa pen e, hih ci tak a a zaw neknak a, a gim tuak mahmah a, a mai khawng mate si khawng om nawn lo, kang dekdak hi dan a hong paikhia hi ci. Ke naupangpa aw, nang kei kiang pan bang huhna deih na hiam? Bang hong pia ding ka hiam ci hi ci. Tua ciang aman pen putekpa pen hih cia en gega in ah, Pu aw, nang pen hih lai hong pia nuam hing. Nang pen Jesu in hong it hi. Tua hong pia ding a hong pai hing cin, tua khit ciang amah pen a pu tawh bye bye kici maw. Amah paikhia ziau hi ci. Tua pan amah pen a laidal bei ta ahih ciang a bang a ci tam? A inn ciah. Tua ciang a mai Sabbath ciang kikhawm kik ta uh maw. Amah pen tua ni a laidal teng bei ta. Tua ni tak ciang a pastor pan thu gen ziahziah e. Thu gen ziahziah in tua khit ciang thu a gen khit tak ciang, aw, tuni a ka thugenna tungtawn a hong kikhawmte tetti pang nuam khawng mate, Pasian tungah na lungdam ko nuam khawng na om un a, a cih tak ciang a maw, a nungah kua om ai tam? A nung penpen a putek khat bang ci a le na tu e. Tua putekpa hong dingto in a maw, hello, ken thu gen nuam ing ei ci e. Tua ciang a tua putekpa in a hong pai in a bang ci hiam cih leh, hong ding in a, mipite aw, Bawi Niang, Jenny te aw ci. Hoih taka hong ngai vo ci. Tuni a naupangpa maw, no biakinn ah naupang khat om hi ve aw ci. Tua naupang pen kum 11 pha pan ci. Kum 11 a pha na om un a? Om lo mate ei lakah. Tuang bang a le na min? Tungpi, Tungpi ciacia pa pen hong zong in a, oh, hua tengah om ve ci, Tungpi hong ding pak o. Hana en vo le amah kum 11 pha ta. Tu kik o le bah. Tungpi, Tungpi aw, amah in a kei ka inn ah hong pai in a maw, Pu aw, nang pen Jesu in hong it hi ci in a, i laidal khat hong pia ci, tua laidal ka sim tak ciangin a ci, kei pen ka lungkia mahmah, ka lungkia mahmah in a, aw, kei leitungah hong it Jesu a om ahi ve maw cih thei ci. Tua pan kei pen Pasian thu um suak. Tua hi kei leh ken pen kong ka hon pak lohna pen ci. Kei kia om in a an nek ding zong nei nawn lo, ka veng ka pam in zong hong it lo, tua ciang ka tu ka tate zong kuamah kei kiang hong hawh nawn lo, kei pen putek hi in bangmah zong sem zo nawn lo ka hih ciang a, ka inn sungah om in a, tua ni pen inn tungah kahto in a, khau tawh mate, khau kikhih ding in a, kikhai ding hi, inn tungte a kikhai ding, kei si ding cih ka ngaihsut laitak a ka kong hong kitum ziahziah, hong kitum ziahziah. Hua Tungpi hong pai in a, Tungpi in a thu hong gen, thu tam zong hong gen hi lo, Jesu in nang hong it hi ci-in hih laidal hong pian, tua laidalte pen kei zong ka ngapngap a sim in, tua naupangpa ka muh ciang pen maitai seusau in a, aw, kei pen hih dan a a maitai naupang ken a mukha ka hi ve maw cih ka lungsim hong kikhel in, tua ni pan kei pen Khristian suak in a maw, ka sih nading panin a suak ta hing ci hi ci maw. Tua Tungpi dan mate naupangpa pen a pa in Sabbath ni sim a kikhop tuah ciang vakpih den leh Tungpi pen tua dan piang lo ding. A pa in a bang ci hiam cih leh, Sabbath ni kikhop a man ta ciang Pasian thu khatkhat genpih, laihawmte piasak, tua hangah amah pen hih putekpa a sih nading pan honkhia maw. Tua dan mah hih tengah om naupangte zong i pate i hong pattah dandan a nungta to ding. Tua hi ciah pate i hong pattah dante hoihtak a zui siam ding a maw. Topan thupha hong pia hen. Kuan thu ngen nuam? Nu Man Bawi ngensak ni maw. Ina he Siangtho Megi pa na mang kong biak Topa Pasian, Topa hi. tangthute Topa nangman a lungsim a satak tung ua ciamteh in a nuntakna a vang theihna pangte hisak in. I pate itna a telsiamna pangte zong hisak in. Pate pattah danin a nungta siam tanote hisak in. Bek dom lo nu le pate mah zong a pattah siam nu le pate nong hihsak a thupha nong piak in. Utin sihna pantan khiak a Topa Jesu min suangin lungdam kong uh in naupangte kong ap hi Topa Pasian aw. Hello. Hehpihna tawh sumpi a khiat ciang hih dan sumpi na khia kei un ci maw? Hih dan ka khia kha. Amen a, hehpihna tawh hih sumpi dan na khia nawn kei un ci, tua hong zasak uh hi, lungdam hi. Oi, Kimbawite zong thei ciang pai aw. Na unau teng un. Guitar hon sak aw cin. Hehpihna tawh. Hih la pen hoih mahmah in ah, khangnote in zong sin nai lo in ah, tun sin le sak hong thuah ding hi ung. Topa'n a minthanna ding hong zatsak ta hen. Amen. Christ alone, my hope is found. He is my life, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease, my comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save, till on the cross, as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ I live. and bursting forth in glorious day. Up from the grave he rose again, and as he stands in victory, sin's curse has lost its grip on me, for I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand, till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Hai leng guai, lungdam mahmah, lungdam mahmah, nuam mahmah. Kei lam het lo pin tunin hih lai-ah hong ding lai dang ing ei. Ya. I upa pa, ka sungpa lah hi, upa pa lah hi. Nang nong ding ding hong cin zan. A tua, a taktakin bel ama a ding, ama a ding hi, hi ding a ve. Tua ama a ding kim lai pen a kei hong hawh in a, ama nek ding kim lai kei hong hawh in. Lungdam mahmah in, nuam mahmah in. Bangmah zong kei siamna, kei siam lohna ci kei ning, hih lai ding khuan ngah thei kei man nuam mahmah in. I cih bangin ah, leitung pen sawtpi om ding hi lo, mate. Kei bang bel siang gen mahmah ni, ka kum dong hong kicing pianpian ta ahih manin ah, zing a tha le bang teng tua ding kem kithei lo, tuni hih lai kong thugen zong a nunung pen zong hi thei, mate. In bangmah zongin na na ngaihsak tentan leu cin cih tua hong gen nuam ing. Tuni pate ni in ah, bangmah, bang ci dia, leivui pan hong lamto nin phon dok pan hong domto i Pasian in pate ni in pahtawina khawng ngah ing, mate. Pahtawina khawng ngah thei dinmun Topa'n hong koih man nuam mahmah sawnsawn in ka lungdam mahmah in. Kei kilawmna tawh ngah ding hi leng bel ka ngah ding khat mahmah zong om kei, ahi zongin ah Topa'n hong kem, haksatna tampite hong kantanpih in ah mihing nungta hong suah, lungdam mahmah ing. Mimiap ah bangzah kum hiam aw sang kah in ah ka om leh, tua lai-ah Mimiap pawlpite in ah nu ni hong bawl uh ahi ve. Tua pen ka nu hong nutsiat khit zawh kum khat bang pha khin ta in ah, mite in a nute uh pen amau biakinn sungah nute ciacia thupha khual piak nop uh tawh, tua bang na mai nuai-ah thupha a ngen nop uh, tua bang dan a hih ziahziah, hih ziahziah. Tua pen ka nu phawk lua ka hih ciangah kah cih takah kap ka hi ve. Tua ka kiangah ka sangkahpih Sia Van Lal Chawn a, Sia Chawn a in, a bang, na nu hong nutsiat khit sawt nai lo maw bang, a bang cia hizah takah khitui luang na hiam ci. Tua ni tua kha hi tawh ci. Bangmah hi zong, mite in ah tua bang amau nutsiat ciat, tua bang dan amau nutsiat ciat, tua bang dan a pahtawina ka muh takteh eng lua e, eng lua, a hiang kila thei nawn lo, mata kila thei nawn lo. Tuni in ah nu nei laite khawng bang dan takah i hamphat zia. Bek lo in ah, tuni in ah pate pahtawina mate. Pate, pa dinmun a om thei lai ka hih man nuam mahmah, nuam mahmah. Topa thupha mate. Pate dinmun, pa dinmun a om thei lai ka hih man Topa'n bangzah ciangin hong it mate, bangzah ciangin thupha hong pia hiam cih ka nuam dan pen kigen thei kei. Bangmah hi zongin ah, pa nei laite, bel a pa, na pate in bangmah phattuam napi hong piangsak zuazua kei le zong pa nei lai na hihte zong pen a lungdam huai veve hi. Bang hang hiam cih leh pa nei nuam, pa mu nuam mahmah napi in a mu lo tampi tak om e. Kei bang ka pan pen ka neu tung hong nusiatsan a, hong sihsan ahih cianga neu mahmah lai ka hih cianga tun zong ka pa a mel tu dong ciah a thei nawn lo. A man nangawn nei lo ciah ko hun lai inah ci mai le ko neu lai khawng camera ti khawng tun khawng mi kim inah i phung khawng tawh man i daih ziahziah bang vet loin camera man zong om melmel lo e mate ci bang dan e. Ka pa man mahmah a nei lo liang dinmun ahi in pa mel mahmah a mu kha vet lo, a thei nawn kha vet lo hi mai ing. Tun laitakinah pa nei lai khangnote naupangte i hamphat veve dan pen i phawk deih thing deih mahmah ing. Tuninah pate ni ahih hanginah pate thu zong hong gen tuan kei ning. Mate bangbang hi hanginah ei Adventist-te pen bangtin a vantung gam lam manawh dinga kalsuan lampai khualzinte ahi hang. Tua sungah i kitangsap tampite kawmkal paninah bang kisikkikna thu bang ciangciang hiam cih tawmkhat hong kikuppih nuam ing. Mate hong kikuppih nuam ing. Lai Siangtho simsuk pah zangzang ni. Mate lian 3 a neu 1 sung i tak cianginah tua hun laitakinah Johan in Judah gam sungah hong pai inah na mawhna uh kisikkik un, vantung gam hong nai zo hi ci-inah thuhilh kipan hi ci. Tua pen Mate lian 3 a neu 1 sung kigelh. Tua khit zawh cianginah Sawltak lian 3 a neu 29 sung khawng i tak cianginah bang kammal na kizang hiam cih leh tua ahih manin na mawhnate hong kimaisak theih nadingun na mawhna kisikkik unla Pasian kiang zuan un ci. Tua pen hong kipulak leuleu hi. Pen Mate lian 3 a neu 8na hong simsuk leuleu ning. Tua lai bang kammal om hiam cih leh na kisikkikna uh tawh kilawm gamtatna na gamta un. Mate kisikkikna tawh kilawm kituak gamtatna na gamta un cih kammal khat om leuleu ve. Tuate Pentecost ni-inah Peter in bang kammal zang hiam cih leh na mawhna uh kisikkik unla Jesu Khrist min tawh kituiphum un cih khawng tua bang daninah hong pulak hi. Mawhna. Tua ahih manin Topa Pasian tawh i omkhop theih nadinginah mawhna, mawhna bang lo nuntakna mihing in kisam hi hang hi. Mawhna bang lo nuntakna kisam hang. Tua leh tuni-inah bang gen ding? Mawhna bang lo nuntakna kisam. Bang hang? Mawhna le Pasian omkhawm thei lo ahih maninah hun khat lai-inah vantung mi seh thum suahsia khat vantung pana a kihawlkhiatna pen mawhna le Pasian omkhawm thei lo. Tua mah bangin Pasian in a it mahmah, hoih a sak mahmah a bawl Adam te nupa Eden huan pan a hawlkhiatna hang, a omkhop theih lohna hang pen bang? Mawhna hang hi. Tua ahih maninah mawhna bang lo nuntakna, tua pen Pasian tawh i omkhop theih nadingin tua a kisam nuntakna hi. Tua leh mihing in tua mawhna bang lo nuntakna bangci neih zawh lai dang ni? Mihing in tua leh i mawhna ei le ei tawh i kisik thei diam, ei le ei i kipuahpha thei diam, ei hanna tawh mi siangtho dinmunah i tung thei diam? Tua genkhawm ding hi hang. Jeremiah lian 13 i et tak cianginah i zakzak sa mah thei. 13 a neu 23 i et tak ciangin bang kammal mu i hiam cih leh, Ethiopia mivomte in amau i mel khel kik thei ahi hiam? Ahih kei leh kamkei in a gial khek thei ahi hiam? Tua banginah Ethiopia mivomte in amau mel khek thei ahih leh, khek thei in ah, kamte in a gel khek thei hi leh, no mawh na bawl a zongsang khinsa note in zong kikhel thei mah note ahi ve. Tua leh Ethiopia mi bang hi ki mah. Pu tawm khat pu suak peuh leh mu ziahziah le hlang mate. Mu ziahziah le hlang. Tuate pen tuma lamin vom mahmah napi in tun hong ngo kei ve aw. Cih ding om kei mate. Tua dan na gen ding om na guai. Kei bang thei vet lo hi ni. Amau zong kikhel nuam mahmah, amau teel hi vet lo, tua a vom nau pen amau ut hi vet lo, amau teel zong hi vet lo. Ahi hang vomte tawm khat zatui a kong kizutzut phial ta leh a kizut sung teng tawm bek hong ngo suah in ah, tua lo peuhmah pen a ngeina bang den kei. Tua mah bangin kam kei gial bem, TV sung khawng mumu note mate. Tuate pen hun khat tak ciangin ah, a gial bem pen, a gial bialbualte pen bei khiang in ah cih khawng na mu ngei na ua. Om ngei kei mate. Tua ahih manin ah, tuate pen bang hang a pianpih uh hi mawk hi ve. Mate, a pianpih uh. Tua mi vomte a vomna zong pen a pianpih uh. Mate, amau pianpih hi ngiat e. Tua mah bangin ah tuni in ah mawhna pen i pianpih ngiat hi mawk e, mate. I pianpih ngiat. David in bang ci hi, ka nu sung pan mawh neisa in hong pai a, mawh neisa man ka suak hi, hi mawk hi ve. I suah phet in ah mawh nei. Tua mah bangin ah naupang khat en leng hong suak phet napi in kha khat kha nih zong pha taktak nai lo pi in, huaiham na lungsim khawng nei kei. Nawite pi in ah a khut langkhat tawh a nawi khat hum lai. Mate. Ahi na, a nu khat, a nu nawi langkhat te pi in a khut langkhat tawh a nawi langkhat humsak lai. Tua pen bang huaiham nai lo mate. Angsung khualna a tuate khawng tawh mihing pen tentan kipia het loin tua tawh a kikhangto bang hang. I piankhiat mahmah mawh nei a piangkhia hi hang e. Paunak a lian 20 a neu 9 sungah, ka lungsim siangtho hi, mawhna nei het kei ing, kua in ci thei na hi uh hiam? Ka lungsim siangtho, mawhna om nawn kei, a ci thei kua om na hi uh hiam? Paunak lai-at pan a tua dan na gelh hi. Tua ahih manin ah lungsim siangtho ding bel a baih vet lo hi ci. Hih lai-ah i leitungah mipil minthang mahmah khat, Daniel Webster a kici, tua pa in ah bang kammal zang hiam cih leh, mihingte pen tu mahmah i ngaihsutnate, i taltangah, TV tungah i et bangin ah i taltangah hong kigelh ziahziah hi leh, mite mai-ah lukhu, mai khuhna a khuh loin kua a vak ngam i om diam? Ahi dia. I ngaihsut tu liana, i ngaihsutna pen i taltang tawh kigelh ziahziah in ah a kisim thei ding hi leh, mate, a kiliah, mai liah loin kua vak ngam ding hiam ci in ah Webster, Daniel Webster in tua bang kammal na zang hi. Tua pen bang, mihing omzia, mihing nuntakzia tel lua ahih manin ah tu mahmah i ngaihsutna nangawn pen siangtho vet lo. Mate, siangtho vet lo, pahtakhuai vet lo. I vekpi a kibang mang khin e mate, i ngaihsutna man vet lo. Tua ahih manin tua kawmkalah a bangci danin mawh nei lo nuntakna nei thei ding, mate, kikhel thei ding. Nungzui, Topa Jesu nungzuite tawh leitung vak lai-in ah tua bang thu gen gen in a nunung tak ciangin pilvang bang khat sungah, mawh nei mi khat pilvang bang sungah vantung gam sungah lut ding sangin ah pilvang bang sungah kalauk khat khum ding baih zaw inteh. Kammal pen Topa Jesu in hong zat tak ciang nungzuite pen lungkia mahmah, lungkia mahmah in ah bang ci, a tua bang hi leh kuan gupna ngah zo peuhmah ding, tua lungkia amau teng kikum ngeingai hi. Topa Jesu in bang ci, Topa Jesu in bang kammal hong zang hiam cih leh, a nungzuite en in ah bang ci, hi mah hi. Tua bel mihing hatna tawh hih zawh ding hi kei mah. Ahi a, Pasian a dingin na khempeuh Pasian in hih thei hi, hi mawk ahi ve. Na khempeuh Pasian, mihing muhna panin a hi zo vet lo ding tawh kibang hi ta leh Pasian in na khempeuh hih thei hi, cih pen Topa Jesu in nungzuite a vaikhakna hi. Tua hi leh, a tua bang dan pipi mah in ah, tua bang dan pipi mah in a bangci danin, koici danin Pasian tawh kikhawl thei ding mate. Pasian in ah, Topa Jesu leitung vak lai-in ah mite bangci kikhelsak mate, bangci hih, bangci vaihawm, tua pen en ding a, a banban pen tua i zaksa thu vive hi. Ni khat Topa Jesu le a nungzuite tua bang dan in ah, Galilee hi lo, Galilee hi lo in ah, Jerusalem biakinn sung pai uh in ah, tua lai pan Topa Jesu thu hilh a kipat ziazia laitakin ah, Pharisee-te in ah bangci dia, numei khat hong kai ahi ve. Numei khat hong kai in tua numei pen bang hiam cih leh, tangval pasal khat tawh a lupkhop lian laitak, a manlah mahmah laitak tua kaikhia in ah Jesu kiang hong paipih hi ci ahi ve. Tua bangci hiam cih leh Jesu kiangah, "Ei Topa, Siapa aw, hih numei pen pasal tawh tangval tawh a lupkhop lian laitak kong matkhiat uh hi in ah, Moses thukham bang lian hi, tu mahmah denlup pah lian ding hi. Nang bangci ngaihsun na hiam sia aw?" ci phot se uh ahi ve. Tua i cih takte Topa Jesu pen, "Aw hi maw," ci tusuk in a khut tawh leilakah lai gelh hi. Bang lai gelh ahi tam mate, leivui ah bang lai gelh ahi tam? Hih lai ah ummawhna tampi tak om in te ahi hang, tua numeinu a denglum nuam mi tampite kawmkal ah a diakdiakin Pharisee-te, biakna makaite tampi tak kihel leh mate. Tuate kawmkal pan Topa Jesu in ah bang hong hi hiam cih leh, numei tawh mawhna thakhat in tua bang danin kiman lian ta se dih leh, tua numei tawh mawhna zah a lian mawhna a nei uh tampi tak pen lei ah, tua mite mawhna tampi tak pen leitungah tua bangin a khutme tawh gelh hi ci ahi ve. Ahi hang tuate in ah, tua leh denglum ding maw, denglum lo ding, dong thithe maw. Dong thithe, a dong thithe takte ah Topa Jesu hong dingto in ah, "Ei, hi mai, note lakah mawhna nei het keng a kiti khat in hong deng masa vo leh," ci. Tua hong ci in Topa Jesu pen tusuk kik ahi ve. Hong tusuk kik takte ah tua leilakah a lai gelh pen hong et et tak uh ciangah, amau i ginat lohna tuamtuam teng, nolh mawhna bawl sese tak ahih leh a ginat lohna ta tampi tak pen kigelh zihziah mawk ahih ciangah, khat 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 ciah ciah ciah, a tawpna khat zong cian nawn lo. Khat zong cian nawn lo, a numeinu bek ding ngiungeu dan ahi ta ve. Tua nungtak ciang Topa Jesu hong dingto in ah Topa Jesu in, "Nang bek om maw, thu hong kikhen lo maw?" a cih tak leh, "Eh, Topa, kuaman thu hong kikhen, kuaman thu hong khen kei hi." Tua numei tung lungsim ah bang teng a om tam? Hihte in ah kei pen suang tawh denlup ding a hong kai hi lai ah, vantung Pasian Tapa mai lian ah kei pen mawh nei semsem kei te, kei pen bang ciangin thu hong khen zen ta maw ci a lungsim ah tampi tak seikhu zen om ding e mate, om ding. Ahi hang Topa Jesu in bang ci a hi, ama ngaihsutna tawh kituak vet lo. Ken zong thu hong khen kei ning ei. Nuamtakin, lungnuamtakin ciah inla, mate, lungnuamtakin ciah inla, mawhna bawl nawn ken. Lungnuamtakin ciah inla, na ut utin gamta in, a ci na, ci vet lo. Lungnuamtakin ciah inla, mawhna bawl nawn ken. Hih lai ah hih numeinu in ah bang hamphatna ngah, ama i ngaihsut phak loh thupha, ama ngaihsut zawh vet loh hamphatna ngah hi lo hi mate. Amah pen Topa Jesu in ah tua bang dan a gupkhiat ding lamsang ngaihsun kha vet lo in, a bang hun ciang hong kideng tam, tua bekbek a ngaihsun kim lai pen, Topa Jesu in tuate khut sung pan muh tangpi mah in ah Topa Jesu in lakhia dan hong suak mawk ahi ve, lakhia. Tua ahih manin tua numeinu hong ciah in ah a tangthu a kigelhna Lai Siangtho sung pha nawn kei. Tua numeinu pen tua pan kipan in ah amah i a paktatna ci mai ni, a phengtatna, gamtatna pen khawl vilvel in ah Jesu nungzuite lakah, Jesu a nungzui mihonpite lakah amah in ah tua bangin ah zui den hi ci-in ah a tangthu a kigelh hi. Tua ahih manin tua numeinu kikhel theihna hang bang, Jesu hoihna, Jesu itna, Jesu awnem teng a muh takte, amah i lungtang sungah, amah i uk a lunggulh pilsa deihna teng pen tuisuak mangin ah mi thak suak, mi piangthak hong suak hi mate, a hamphatna pen. Tua ahih manin ah Jesu in ah bang ni, bang ni san it zang hiam i takte, itna, awnem, awzol mate, tua tawh zol, zol bawlna tawh mi pen Jesu in ah kikhel. Na tua ci kei le bel, na tua ci kei le bel, hong kituak cih ding ahi ve, cih lamsang hi lo zaw hi mate. Tua bang dan in ah itna le awnem tawh mawhnei mi pen kikhelsak hi. A le i zakzak Zekhe, mate, Zekhe pen siahdong a kauhkhawn, siahdong hi in ah, siah a don tak ciangin bang, amah gentehna in, lo cing khat ah a khawn pen kum khatin 1000 khia ding, a tua bang dan om ding ahi ve. Tua a khawn a kikhiatna a man a zah thum ta ngen hi ci mawk hi ve. Zekhe pen. Tua hi ciang a zah thum ta ngen ahih ciangah, a zah thum ta ngen in a man a zah tua a khat, a kauhkhawn kumpite ciapteh pen a mana pia. Tua teng tawh amah hauh cih taka hauh. Hauh a cih a hauh. A khawn tua dan a na hih tak deh hauh pia hauh. Ahi hang hauh cih taka hauh in tua a hauhna in lungnuamsa tuan lo. Sum duh dan bia hian thei lo, nuamsa tuan lo. Ahi hang bang hiam cih leh nuam a sak lo penpen bang hiam cih leh lai a kigelhna, Lai Siangtho sung pa kei. Lai a kigelhna sung khat ah bang kigelh hiam cih leh Zekhe a thei ngei mi, a bai om dan a thei ngei mi peuhmah Zekhe a mudah lo om vet lo hi, ci-in ah laigelhte khat in na gelh hi. Mate, tua ahih manin mite mithekte zong aman mu in ah, tua bang dan a mi khempeuh amah mu a thei kha khempeuh a muhdah takte tua pen na sa mahmah veve hi. Na sa mahmah, nuamsa vet lo. Ahi hang tua a huaihamna, a sum duh luatna lah khel thei tuan lo. Khel thei tuan lo. Tua kawmkal, tua bang dan a na a sepsep kawmkal tek a bang Topa Jesu in nasep dan silbawl a tuamtuamte pen aman gal zakzak thapai, aman gal zak den kei. Gal zakzak thapai ciangin tua teng tawh, bang hun ciangin Topa Jesu ka mu thei tam maw? Kei zong hih ka huaiham luatna khawngte Jesu tawh kimu leng pelh hong bawl pha thei ding hi va ci, lunggulh hi ci-in ah kigelh mate, kigelh. Lunggulh mahmah hi ci, Topa Jesu lunggulh hi. Mu nuam mahmah. Zingsang khat Jericho khua ah Topa Jesu hong pai ding hi cih pen za. Tua ahih manin ah aman zong ama i siahdonna mun a tua a sabuai panin paikhia in ah Jesu a en dingin ah hong pai tak ciangin ah tua Jesu pen amah kia hi lo in ah mihonpi in hong zui in ah, puantual sih ci mai ni, biakna makai honpi khat in zong zui, mi tampi takin hong zui ziahziah, hong zui ziahziah ciangin ah Jesu koi pen hiam cih mahmah zong thei zo lo, mu zo lo ahih ciangin ah amah a pai dengdeng in bang ci hi, theithek tung khat ah hong kahto in tua pan ah Jesu en mu nuam in, a nuai lam en suk hi ci hi ve. Tua leh Jesu le pawlte pen mihonpite hong pai ziahziah, hong pai ziahziah. Zekhe i a tuanna singkung nuai hong tun takteh Topa Jesu in bang ci hi? Zekhe, hong kumsuk aw. Zekhe, hong kumsuk aw. Na inn ah hong tung ning. Hi mawk ahi ve. Ala, Zekhe pen in lamdang sa lua e, khatvei mahmah zong hih Jesu tawh kimu ngei lo a, a bangci dan a ka min mahmah zong thei thei mawk ahi a, bangci a ka min tawh hong sam mawk ahi a, bangci a ka min mahmah tawh hong sam mawk ahi a, ci-in ah ta lawp lua, kumsuk saisai, kumsuk saisai. Hih pen Pasian tapa ahih loh phamawh ding, hih pa pen Pasian tapa ahih loh phamawh. Bang khatvei zong kimu ngei nai lo ka min tawh hong sam cih peuhmah. Hai le tuni-in ah Jesu, eite zong Zekhe mah bangin Jesu i lunggulh taktak leh Jesu hong thei, i omna munmun hong thei, mata, i omna munmun hong thei hi. I haksatna, i lunghihmawhna tawh hong tel sitset hi. Zekhe bek thei kei, ei zong hong thei, mata, i min mahmah. Bang a kisampi pen bang, Jesu lunggulh ding. Mata, Jesu kikim nuam ding. Tuni-in ah hih lai kikhawm ei teng i Topa Jesu tawh a lamdang i kimu nuam hiam? I Topa Jesu i ngai taktak hiam? Tua bang danin ah hong pai in ah Zekhe zong nuam mahmah ahih ciangin ah, nai ka inn ah hong tung ni cih taktak a kim a tua ama i nungah om puantual silh biakna makai honkipi khatte bang hih mawh nei pa inn ah tun sawm lawmlawm. Ei inn khawng tung buang lei te ci a kinei ai. Ahi hang Topa Jesu pen kei bel a mangthang mite zong ding hong pai hi zaw ing. Topa Jesu in bang kammal zang hi? Midikte sam dingin hong pai hi keng. Mawhnei mite sam dingin. a kikhel, a kisiksak dingin hong pai hi ci. Mawhnei mite sam ding, sam ding bek hi lo, a kisiksak dingin hong pai hi. I come to call sinners to repentance. Mate, mawhnei mite sam ding, a kikhelsak dingin hong pai hi. Ai, Topa Jesu hong paina. Bang hang, tua leh midikte sam ding hong pai hi, hong pai hi keng a cih pen midik dikna deih lo maw le, midik mi siangtho cih khong deih, Topa Jesu in deih lo maw le, deih mah lo dia mate. Ai hang, a kua zak ding a gen? Amau bek, a bek lawngah Farisee-te, Sadduke-te, mah biakna makai tampi tak, puantuan silh tampi tak. Amau le amau dik a kisa, Jesu nasepna uiphan thapai mihonpi khat pen amau le amau hoih a kisa lel mite, tuate siksana Topa Jesu hih kammal a zang ahi ve. Midikte, tuni zong, tuni zong hih biakinn sungah nang le nang hoih lel na kisak leh, nang le nang kicing lel na kisak leh, Topan hong sam thei lo ve, hong bawlpha thei lo dai. Ai ha, mawhnei mite, mawhnei mi Jesu a lunggulhte a sam dinga mah Jesu hong pai hi cih pen ama kammal mahmah in ah Jesu in pulak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zekhe inn sungah Jesu pen hong lut in ah hong inntek kei, mate, hong inntek kei. Tua leh a tua bang dan a, Jesu tua bang dan a amah mawhnei mipa kiangah hong tun takte Jesu, Zekhe lungtang pen hong kitam kham kei. A bang hiam, Pasian Tapa takpi kei mawhnei pa kiang hong tung mawk hiam a cih takte, Zekhe lungtang pen hong kikhel kei bang, bang kammal hong paukhia, hong dingto hi ci ahi ve. Hong dingto in, hong dingto laitakin bang ci hiam cih leh, Topa, ka neihsa a langkhat mizawngte piakhia ning ei, ci lian ahi ve. Ka neihsa a langkhat mizawngte piakhia ning. Mi khat peuhpeuh a man lopi a ka khem leh, ka cianphan khak zenzen leh, a zah thumin loh kik ning. Hih laitak Jesu Zekhe inn sung hong lut taktak ciang Zekhe in ama i nuntakna lui khempeuh, ama i lungsim ngaihsutna, a sum duh luatna khempeuh tuisuak mang khin in ah, a sumte mizawngte piak nopna hi zong, a cianphan nopna lungtang pen hong bei sitset mate. Mi kuamah tua bang dan a man lopi in sem nawn vet kei ning Topa. Ka khem a om khak le zong a zah thum loh lai ning. Hi mawk lai ve. Topa Jesu in bang kammal pau, tuni in ah hih inn sungah gupkhiatna thu hong tung hi, hi ta hi ve. A la, a nuamhuai dan. A kim a pam a te hih mawhnei pa kiang bang hang Jesu tung hiam a cihcih kawmkal ah, tuni in hih inn sungah gupkhiatna thu tung hi. Bek hi loin hih inntek a Zekhe in ah Abraham suan, Abraham ta hi, hi lai mawk ahi ve. Abraham, amah tawh kilawm vel lo ve. Gupna ngah, dik tangsak, dik kitangsak bek hi loin ah Abraham suan le khakin sang hi lai mate. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Zekhe lungtang tua bang danin ama itna, ama hoihna, ama itna thuk taktak pen Topa Jesu in Zekhe in hong muh tak ciangin ama i hoih lohna khempeuh paihkhiat ding pen thakhat a khensat pah lian mawk ahi ve. Tua dan in ah Topa Jesu in ah a nasep dan ci ni mane. Topa Jesu in ah mite a kikhelsak dan tua bang danin hong om hi. Khat gen lai ding hiam? Mary, Magdala khua Mary a kici khat om, Bethany khua. Bethany khua, Magdala khua Mary khat om in, tua pa, tua Mary pen a mel hoih mahmah, nungak no, mel hoih mahmah, mel hoih sitset. A nu a pa ten biakna lamah deihtakah a makaih hi in ah, Topa Jesu i thugenna tuamtuam khawngte zong man zaza in ah ngaingai. Tua sungah, tua Bethany khua, Simon a kici biakna makai, Pharisee-te biakna makai pi khat om in ah, tua pa pen nipi sim in ah khatvei ta Jerusalem khua Topa Jesu i nasep dan tuamtuamte en in ah, tua hong ciah ciangin ah Jesu i nasep dan tua bang, tua bang, tua bang ci in ah a inn leng, a lenglate kiang tua bang gen zel hi. Tua bang gen zel pen tua Mary, Magdala khua Mary in zong ngai zel ahi ve. Tha ngah mahmah, ngah mahmah. Tua kawmkalah khatvei tua Simon in ah, Simon pen Jerusalem khua pai cih a zak tak ciangah amah zong Jesu thu gen ding ahih teh cinca nuam in ah inn ah a va hawh leh kuamah na na om vet lo. Kuamah na na om vet lo in a tua bang dan ah a Mary bek tua bang dan ah na tung hi hong hawh mawk ahi ve. A tua pen tua Simon biakna makai siampi, makaipipa in tua numei hong muh tak ciangah hoihsa lua mahmah. Hoihsa lua mahmah ahih ciangah ta a kongkhak, inn kongkhak te khak semsem in a lupna kai in luppih ci mawk ahi ve le. Tua nun zong pen bang biakna makaipi khat a bang cia hih bang dan a gamta lawmlawm cih thaneih zah kipek hi ta leh zo tuan lo. A siasak dikdek cih ding ahi. Tua leh bang pau lai hiam cih leh, hih thupiang pen mi kiang na gen leh na nuntakna man thuak lai ding ahi aw. Hi mawk ahi ve. Na nuntakna man thuak lai ding. Tua leh tu mahmah in paikhia, mi hong pai ma in ah, kua khat, lengla khat peuh hong pai ma in, tu mahmah in paikhia o ci, paikhiasak. Tua numei zong a kapsa paikhia. A inn ciah ngam nawn lo, bang hang, a inn ciah lian leh amah i omdan khempeuh kithei mang khin ahih manin ah a kideng lum ding hi mawk ahi ve. Amah zong ciah ngam nawn lo in a kap kawm a khit tua kap, a kap kawmkawm man hong pai, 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 pai in ah. Amah Bethany pan kigamla khol lo ahi tam maw. Magdala khua hong lut ahi ve. Magdala khua hong lut takteh Magdala khua tangvalte in hoihsa thei lua, tua Mary pen hoihsa thei lua ahih ciangah teng bawk ngeingai kei. Hong bawk ngeingai kei in ah tua leh tua Mary in zong amah a guaktang a hong pai hi mawk ahih ciangah sum khawng ngen zel e. Sum khawng ngen ngen in ah, ngen ngen takteh tangvalte in zong a sum mawk piakpiak lo in ah, amah tua bang dan a tangvalte tawh lumkhawm ziahziah ci ni maw, hih ziahziah, hih ziahziah. A tua bang dan a hong om tak, Magdala khua sungah pen minthang penpen angzuak a kizuakte lakah, a kizuak mi tampi om tuak e. Te lakah a minthang penpen hong hih tuak e. A minthang penpen hong hih tak, hauh ti tak a hau. Angzuak in a hiang, amah i nuntakna sipuai zendan pen bang ci ciang, hih pen khawi khel thei ding ci ngaihsunsun, ngaihsunsun a hiang, khel thei tak, khel zo mahmah lo, khel thei mahmah lo ve. Tua leh hun khat teh aman, tua kawmkawm ah Topa Jesu i hua mang dan a hih lai, tua Simon i a gen zel pen lah lungsim sungah hong suaksuak, Topa Jesu pen mu nuam mahmah ahi ve. Tua Mary in ve. Topa Jesu mu nuam mahmah kawmkal ah, tua bang dan a hun khat takteh bang kam za hiam cih leh, Bethany khua Topa Jesu pai ding hi cih pen taden hong ngah ta hi ve. Tua taden hong ngah tak ciang amah zong pai vingveng. Pai vingveng in khua sung a lut tak ciang ah, tuni Topa Jesu le nungzuite hih khua sung hong lut, hong pai ding cih khat ahi na le, ci-a a dot tak ciang, tua a dotnate hi mah ei. Ya, Simon inn ah an ne khawm ding ci ei. Simon inn ah an vak ding ci ei, ci. An vak ding ci a cih takteh amah zong pai vingveng. Tua leh pai vingveng in ah, tua pen hong pai vingveng takteh Simon in a muh tak ciang ah, ta dip bang kua kei ta. Hia nu bel khat vei a ka sualsual kawp nu hi ve mah te, cih dan khat ah ta. Hi kei, a lungsim lawng kei e mah te. Tua leh amah a pongpong in ah tua numei khat peuhpeuh pen pasal hon omkhawmna lut ding cih pen Judah mite ngeina hi lo ci mawk ahi ve. Tua kawmkal ah amah bangbang in Jesu mu nuam limlim ahih manin ah bangbang in mindai, ka mindai phial ciangin ah pai teitei, lut teitei ding cih pen aman tua a lunggulh, Jesu ka muh nak leh pha zo ci-in ah lut ding pen hanciam veve hi ci mawk ahi ve. Tua bang dan in ah amah zong hong pai vingveng in Simon in ah tua bang a inn khan sung hong lut suak in, hong lut suak in, tua hong lut suak takteh bang ci, Jesu khe pung a thakhat a hong bok, hong bok suak pah lian. Mate, hong kap pah ziahziah, kap pah ziahziah, mate, hong kap pah ziahziah in ah, tua Jesu a khitui in ah Jesu khe teng pen kawtsak mang khin ahih ciangin a sam tawh Jesu khe pen nulsak in tua bang dan a om hi. Tua leh Simon pen a innteekpa pen ah a lawmte kiang, "Halai sai, hih pa bel Pasian tapa taktak hi leh bel, a kianga numei pen a bang mi hiam, a bangci dan dinmun hiam cih bel tel buang sam hi teh, a kiangah om omsak sam ken teh," ci dan a na vui phan kei dan ahi ve lo. A lawmte kiang hua uh sim e, tua dan a Khua sim in ah Jesu in a omna pan na thei. Simon, kong dot nop thu khat om e. Bang a, bang a ci a ci. Mi khat in leiba, mi nih in leiba nei hi ci. Khat in 500 ba, khat in 50 ba. Ahi hang a nih tuakin a leiba a loh zo kuamah om lo hi ci a ci. A leiba a loh zo kuamah om lo. Ahi hang a leibatna pa un hehpih huai sa tuak mahmah in a nih in maisak hi. Tua hileh a kua a nuam zaw tam? Kua a nuam zaw tam, kua a lungdam zaw tam a cih takteh Simon in ah, tua leiba tam a nei zaw pa nuam zaw lo dia ci. Tua nong dawnna bel man taktak mai, man taktak mai. Jesu ngaihsutna Simon pen 50 a bapa, Mary pen 500 a bapa. Mawh nei tektek ahi hang tua bangna a sensen a koih dan. Tua bangna ni ah hi. Tua leh nang, tua bang dana ci na i leh, hih lai-ah hih numeinu, hih numeinu in hih lai na inn sung hong lut a kipan tu dong ciang ka khe hong bok in ah, ka khepi hong nam in, mate, ka khepi nam in. Tuate ka khe, a khitui tawh ka khe hong silsak in, a pu a sam tawh hong nulsak hi ve. Kong lut lianin nang ka khe sil nading zong nong piak lohpi, zong nong nap beek lohpi. Mate, nong nap beek lohpi. Tua ci-in ah Topa Jesu in ah, tua ahih manin ah, tua bang dan in ah leiba nei, a lungdam thei lo, a kimaisak napi a lungdam thei lo, a nuam thei lo Simon tua dan in na ciamteh hi. In bangbang hi zong tua numeinu pen kiangah Topa Jesu in bang ci, hei, tho vo, tho vo, tho vo, nuam takin ci ahi ve to. Hih nu pen Topa Jesu in bang ci a, nungzui a lawmte kiangah, hih nu pen a mawhna a kisim zo lo, a mawhna tampi tak kimaisak ahih manin ah lungdam lua a kap hi zaw, ci mawk ahi ve. Lungdam lua a kap hi zaw. Tuni-in ah, Magdala khua Mary, tua bang danin ah, Topa Jesu in ah, tun pai inla na mawhna kimaisak in, tua ahih manin ah pai inla nuam takin ah om hithiat lel in ci, amah zong ci hi. A tangthu a kigelhna, tua pan kipanin ah amah zong, angzawhna tawh a sihpuai zonna, a nek zonna khawl sitset bek dom loin ah Topa Jesu nungzuite lakah kihel hi, ci-in ah kigel hi. Bek hi loin ah Topa Jesu pen kum 3 le lang sung leitung om khit tak ciangin ah hong si, singlamteh tung hong kikhai. Mate, hong si, singlamteh tung hong kikhai. Tua ni lianin hih Magdala khua Mary hong pai-in ah Topa Jesu kikhaina singlamteh khuam pom hi, pom citakin pom hi, nam hi, ci mawk ahi ve. In tua zah dongin Topa Jesu it, mate, Topa Jesu it. Ei zong e, Topa Jesu itna bang ciangciang, Topa Jesu tawh i kituak nopna bang ciangciang, Jesu i lunggulhna a bang ciangciang ahi tam? Tuni-in eite zong Jesu, mihing khat i kikhel nading pen i Pasian in hong itna, i Topa Jesu in ei a dinga hong sepsakna, hong thuaksaknate i lungsim sungah i feel mahmah tak ciangin ah pianthakna man pen a kingah thei pan ding. Bangmah hi zongin ah ngaihsunsun, ngaihsunsun ding a. Hih Mary te, Magdala khua Mary te, tuate Zakhai te pawl in a bangci dan a kikhel thei, a bangci dan a nuntak man ngah thei? Jesu dikna, Jesu hoihna, Jesu awnem a zak ciangin amau pen hong kikhel suak hi. Tuni-in ah tua Jesu awnem pen ei a ding zong hi lai hi. Amau a ding bek hi lo, ei mahmah zong pen Jesu in awnem le hong itna tawh a kikhel thei dingte hi hang. Nu ta khat om, pasal no khat, tua numei khat in a pasal no khat nei in ah. Tua pen bang, a nu pen, a nungak lai nungak melhoih mahmah khat hi in ah. Tua pen tangval melhoih mahmah khat tawh hong kingai in ah, tua tapa khat hong nei uh hi. Tua le a tapa pen bokkhup thei cih dinmun takte a pa pen hong si vat ta hi ve. Tua hi teh a nu'n pen a cih nading thei loin a tapa a vak nading a zon cih tak a zong zi pai in ta, inn kim a pai in van bang zuak kei bang zuak, tua bang dan a hi e. Mi khat pen a tapa pen a inn ah zingsang tungah sial in ah tua bang dan a tua kal a ta a ihmut kal a zi a pai ding in ah sun ciang ka van zawh ding teng lei ding a cih pen. Zi va pai in hong ciah tak ciang a, a inn pen na na kang mawk ahi ve le. A inn a na na kang takte a vengte a na um ngeingai in ah kuamah a phelh ngam taktak la um mel lo. Tua le tua numei, tua nupinu hong ciah in, hong ciah tak ciang a tua zi a van lei teng lei lak a pai in thakhat a tua meikuang pai let a, a inn sung hong lut ta ve. A tapa bek lunggulh ta ciang a mei innkuan sung hong lut ta, a tapa zong pen a meikhun zel ta ciang a na ta ta a thih nading thei lo na kap cih tak a kap pen a, tua pen a nu in ah a puan teng tua deihtak a tun in tua meikhu, meikuang teng kantan ma paikhiatpih. Tua a veng, tua a inn kim a om ciang a lasa si lo, a lasa khang tum kei sia le cin lamdang sa mahmah in ah a vengte in huh deihtak a huh hi ciang. A tua kawmkal ah a nun nisimin hong vak toto, vak toto, vak toto. Hong tangval dektak ta, hong tei tangval na, a nu thu pen bangmah thusim nawn vel lo ve. Nu zong ci nuam mel lo ve. Pa, nu zong ci nuam mel lo. Tua kawmkal teng tawh hun khat a nu in pen a sum zon tawmtawm te tawh sang hoih mahmah te kahsak in. Ei tulai hun dan in na ci le tan 10 ciang mah hong on takteh, tan 10 ciang mah hong on takteh, aw, nasep hong siam in, ulianten zong a nu i nuntak dan a ngaihsut tak ciang a hehpihhuai sa in ah nasep pia dan hi. Tua nasep, a nasep ngahte a pahtawi dan mun ah a nu nuam mahmah hi ciang, ka pasal in hong sih sang a tua ka tapa in hong vak buang ding ci lungdam mahmah a pai leh a tapa in tua bang na a pai takte a bang mi zong bang ngap lo hih lai zong pai peuhmah na hiam a cih tak ciang a nu a hehna khasiat dan kigen thei vet lo, kap ziahziah, kap ziahziah. Mi bang lo, mi bang lo. A pumpi khempeuh pen mi ma pon dim ahih ciang a mi bang lo khat a bang ciang hih lai hong pai lai zang na hiam a cih takte a nu pen khasia lua, khasia lua in ah, ai bangmah zong si leng hoih ding hi. Ka pasal si, ka tapa in hong vak ta in te ka cih takte mi bang lo nu ciang hi zak tak hong simmawh lai mawk a tek si leng hoih ding hi a, ka sih man bek thu khat vaikhak nuam ing ci ai ve. Tua le a tapa kiangah, bangmah zong ka sih man kam khat hong gen nuam ing ci. Bang hia, bang hia? Susim vet lo ve. Tua a nu in ah, ko na nute na pa, na nu na pa bel i khua sungah nungak hoih lo, tangval hoih lo te ahi kei ung, a hoih kei ung, a hoih pawl hi, na pa zong a hoih te ahi. Ahi zongin ko kiteng in nang hong nei ung. Tua le tua kawmkal le nang pen bokkhup thei nai taktak lo kawmkal ah nang na pa in hong sihsan ziau. Ken zong pen kei mahmah zong ne ngam lo, dawn ngam lo mate. Nang a ding, nang nuntak nading bekbek kong ngaihsutsakna tawh zon ti taka zong vai taka vai mate. Tua kawmkal ah sang hoih nono khaw zong hong koih ing ah, ahi thei bangbang in kong hih pen nang nu zong hong kinuam bek lo, pa lungdam i ngei zong nong cih gengen lo, nu zong mi bang lo nu khawng nong cih taktak ka cih nading thei ka lungkia in ah cih leh tuate hong kap pit a, hong kap, hong kap ziahziah in tuate hong puksuk in hong nak nawn lo tung mawk ai ve. Hong nak nawn lo ta, tapa dah lua, dah lua, dah lua. A nu thugen pen a bil a khum lua, khum lua. Nu khatvei hong gen pha ni o. A nu a ta bangmah khuaphawk lua, a lumsuk pen ta kawi de ta kawi suk, hong khang lo in la tuang gen kik ni o. Kei nong it man tawh kei a dinga nong buaipihna tawh hih bang zana na mel a siat lawh lam ken thei kha lo hi veng tawh. Nu aw, hong maisak aw, hong maisak aw cin a man khua phawk nawn lai a nu kiangah thum cih taka thum hi. Hong tho bo, tu pan kipan ta hong hehsak nawn vet lo ding hi. Nang deih bang hong nungta ding hi ci kei. Ai ha, a nu bel hong tho to tuan lo ve. Tua bang dan in ah i Topa Jesu hong itna hi le, ei hong it man in ah a pumpi khempeuh liangmai dim, meima pawn dim, a khut kikhen let mate, a khete kikhen let, meima pawn dim mang kei, a pumpi na liangmai pawn dim mang kei. Kamsang nun a gelhna khat ah ei mawh nei mite bel hun khat tak ciangin hong kipuah pha ding, kibawl pha ding a, melhemna mate, paubanna om loin mi hoih, mi siangtho, mi melhoih in ah hong kibawl ding hi. Ahi hang i Topa Jesu ahih leh Eima hong gupkhiatna, hong tatkhiatna hang tawh a liam ma a mapawnte pen mang ngei lo ding hi. I phawk siam hiam? Tuni-in ah Pasian Tapa, Pasian Tapa, van le lei a piangsakpa Pasian Tapa in ei hong it manin a liam ma a tuamtuamte khempeuh ei mawhna hangin thuak hi. Tua ahih manin mi tampi takten bang ci, ka mawhna hangin Topa Jesu si khin ta, i ut ut in gamta ding, thukham zong bei ta, ci ahi ve. Ahi hang tuni-in ah en tua i ci dia. Tun Topa Jesu liam mate ka ngaihsut taktak teh, kei deihna banga nuntak kik ding, mawhna bawl kik kik ding pen kei a dingin piang thei nawn kei i ci dia. Koi i ci zaw dia. Jesu in kei hong omkhia khin ahih manin ko duh in gamta ta ning a ci lamah i pawl zaw dia. Jesu in kei a dingin hong thuaksak ahih manin hih bang thuaknate ka muh tak ciangin hih bang dana mawhna a bawlbawl dingin kei hi thei nawn kei, kipia zo nawn kei i ci zaw dia. Tuni-in ah Jesu liam ma, Jesu hong itna, hong veina i lungsim sungah khatvei bek i feel ngei hiam? Na lungsim a kitamzan ngei hiam? Bangbang hi zongin ah na lungsim sungah Jesu i lunggulhna penpen munah Jesu i koih leh, mate, i lelh penpen, i lelh penpen, nek le dawn a tuamtuam i lelhte, a tuamtuamte khempeuh tua Jesu i koih nak leh i zo ding hi, Jesu in zo ding hi. Bangbang hi zongin ah eite pen tua bang dana Topa Jesu in hong gupkhia, Topa Jesu hong gupkhiatna thu pen a luai tungsa zang ding pawlpite hi lo, mate. Jesu hong gupna hangin tua bang dana hih zah taka thuakna mu ka muh tak ciangin ah mawhna a bawlbawl dingin kei phal nawn keng, ka pumpi phal nawn keng. Tangval nih om in ah khat a nih a gut a tuaktuak e. A kiman in ah khat pen mihaute ta, khat pen mizawngte ta. Tua leh mihaute ta pen amah khan in suakta khia pah. Mizawngnu ta pen amah kikhan thei lo ahih ciang, sum om, sum nei lo ahih ciang a, ta thong tang, kum 10 thong tang ding ci. Ahi hang a mizawngnu pen a man ne lo dawn lo liang a, tua bang dan a, a ta i amah khan nading a, hotkhiat nading a sum zon ding tak a zong, aman zong ne zo mel lo, ta aman zong ne ngam mel lo, sum pia khat pen a muh te khol, ci ta khol. Tua tak ciang a, palik zum a panin, ka tapa amah khan nuam ing ei, ka tapa nong pia khia zo ding uam, ci-in a sum teng pia hi, ci a ve. Tua leh palikte zong a thong sung lut in a tapa kiangah, ei, tuni-in nang kum 10 thong na tan kul nawn kei ei, nang a suakta ding hi ta ci ei, na nu'n nang pen hong tankhia ta hi, hong paikhia in, a cih takteh, hong paikhia in a tapa in a, koi a hia ka ta, ka nu, ci. Hi e, ci. Hih bel ka nu hi kei, ci mawk ai ve. Hih ka nu hi kei. Tua leh a nu a man, na nu mah ka hi ve. Tua leh a tom ngian mahmah ni, na nu mah ka hi ve. Tua leh a bang ci dan, ka nu nang, a bang ci a hih zah tak a melsia thei na hia, a cih takteh a nu'n, ei, na lawmpa bel amah mihaute ta hi in a, amah kikhan pai in a, paikhia pai in a, kei pen bang en bangmah nei lo ih ciang a, tua bang dan a kong tan nading om vet lo, sum thalawh in a, a nek tawh ne ngam mel lo ka hih ciang a, hih bang dan a melsia hi, a cih takteh tapa na sa lo, a nu pen pom, cih tak a pom. A nu amah na, tu pan kipan, nu aw, tu pan kipan khial nawn mahmah kei ning, hong khasiasak nawn mahmah kei ning ei, nu, ci. Tua man tuni-in ah Topa Jesu itna le tua nu tate i ki-itna, kithuakpihna pen ngaihsun pahpah ni mate. I Topa'n ei a ding a hong thuaksak hizah kawmkal ah ei pen mawhna sung mah kibualbual nawn lo ding hi hang. Mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. I tawpna ding la, ZBC 132 mah nei. Vekin dingto ni. Jesu in keima hong itna, keima hong tanna dingin a, singlamteh gilo hong thuakna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung nang in a, nakpi dan a hong thuakna, ling kiphan lukhu hong khupna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama si hang hong piak thupha, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna, ama hang lametna a pha, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. A siangtho, a siangtho, a siangtho Topa, lungdam ung ei tuni in ah. Hih bangin na hoihna hang tawh hunte a ban a ban Topa zo toto thei ka hih manin Topa nuam mahmah ung. Aw Topa, nangmah thu ka gen tampi tak ka genkhiatnate lakah Topa nang deihna tawh kituak lo kammal ka zat kha hang leh Topa hehpih mawhmai nang ngahsak inla. Aw Topa, kammal khat le nih nang deihna tawh kituak a om sunsunte Topa thupha hong piaksak inla. A za ngai mi tampi na tate adingin nangma sungah lungnopna khamuanna taktak piangsak hong, an hong suaksak ta in. Hun tiam man hi ta uh, Topa lungdam ung. Tu-in zong Topa Pasian, nupite in Topa nangmah hong itna tawh vaihawm uh, an lim tui limte ne thei dawn thei ding ka hih man zong ka lung uh dam. Hih bang dan an le tui ka nek tak uh ciangin Topa gilvah dangvahna ciang bek lo-in nong itna nong hehpihna na hoihna a thuk a thuk zia a zia zia ka san ziate ka muhna an nong suaksak ding lunggulh in. Ka gumpa ka Topa Jesu min suang hih thute ngen kawmin nong piaksa le tuite zong ka nek ka dawn khawm ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa aw, na thupha hong pia in. Pia in pan ka i gen uh hangin, an tawntung tawh le lam hong hi. Keyboard hong tumsak sangpi zong.